naˍ baꞈ nyiˇ aꞈ k'awꞈ k'a leh k'awꞈ k'a kuiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ tuꞈ htawˇ, haꞈ haꞈ g'awˇ g'awˇ awˬ hk'aw ceh paw la ve, Yeˍsuˆ paw htaˇ, K'oˆ leh g'a awˬ lawn, suhˍ lawˇ baˬ maˇ heˆ mehˍ, shi laˇ, shi lawˇ baˬ heˆ laˇ, suhˍ maˇ heˆ laˇ le. Naˍ baꞈ hiˉ ha lehˬ ve ဒီဇင်ဘာ ဒီဇင်ဘာ awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le pyawˬ jaˇ. Chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ. ဒီဇင်ဘာ awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ yanˇ, yawˇ hawˉ paˍ hui teˇ hpaˍ geh mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui laˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui htawˇ yaꞈ puiˉ haˉ hto toˇ a. Teˇ yehˬ peuˬ k'o teˇ yehˬ k'ai, hk'aˆ maˇ zuhˆ ceh k'oˆ maˇ zuhˆ, hkuiˉ dawˬ laꞈ dawˬ aˉ poꞈ leh hk'a dehꞈ hto veuꞈ le. Awˬ pa awˬ e awˬ chawˇ hui geh ha lehˬ a. K'oˆ k'aw la meh. ဒီဇင်ဘာ awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le pyawˬ jaˇ. Chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ. ဒီဇင်ဘာ awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ yanˇ, yawˇ hawˉ paˍ hui teˇ hpaˍ geh mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui laˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui htawˇ yaꞈ puiˉ haˉ hto toˇ a. Teˇ yehˬ peuˬ k'o teˇ yehˬ k'ai, hk'aˆ maˇ zuhˆ ceh k'oˆ maˇ zuhˆ, hkuiˉ dawˬ laꞈ dawˬ aˉ poꞈ leh hk'a dehꞈ hto veuꞈ le. Awˬ pa awˬ e awˬ chawˇ hui geh ha lehˬ a. Yawˇ hawˉ paˍ hui teˇ hpaˍ, yawˇ hawˉ paˍ hui teˇ nawˬ tcuh yaˇ hui laˬ hk'e, teˇ yehˬ peuˬ k'o teˇ yehˬ k'ai, haꞈ maˇ zuhꞈ ceh k'o maˇ zuhꞈ. Awˬ pa awˬ e awˬ chawˇ hui geh ha lehˬ a. Nyi pawˆ teˇ pawˆ awˬ pa awˬ e, awˬ pa awˬ e awˬ chawˇ hui geh pyawˬ a veuˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a shaˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a shaˍ le. Hk'a dehꞈ g'a daꞈ piˇ. Nawˬ tiˉ k'a nyi mehˍ laˇ teˇ pawˆ. Law mehˍ. A lo, cheuˬ jaˇ law mehˍ. Solo, solo k'awꞈ peuˬ a laˇ k'o, taˍ paˍ teˇ leh k'awꞈ k'a kuiˬ nyiˇ pawˆ le. Ngaˬ hui aˉ hk'awꞈ gaˬ k'o, tiˇ loˇ hkawˇ ceh hpaw leh hk'a g'a ve yoˬ le. Tiˇ loˇ ceh hteˆ gaˬ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ law mehˍ. Seˍ baˆ awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le pyawˬ jaˇ. Chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ. Seˍ baˆ awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ yanˇ, yawˬ hawˉ paˍ hui, yawˬ hawˉ paˍ hui teˇ hpaˍ geh mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui laˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui htawˇ yaꞈ puiˉ haˉ hto toˉ a. Teˇ yehˬ peuˬ k'o teˇ yehˬ k'ai, hk'aˬ maˇ zuhꞈ ceh k'o maˇ zuhꞈ, hkui dawˬ laꞈ dawˬ aˉ poꞈ nehˬ hk'a dehꞈ hto veuꞈ le. Awˬ pa awˬ e awˬ chawˇ hui geh ha lehˬ a. Yawˬ hawˉ paˍ hui Ngaˬ hui htawˇ yaꞈ puiˉ haˉ hto toˇ a mehˍ le. Ponˬ toˇ a maˇ heˆ mehˍ, hto toˇ a k'oˆ ve. Teˇ pawˆ lehˬ g'a awˬ lawn le awˬ leh meuˇ teˇ maˬ. Haꞈ yuˬ piˇ a. 15 miˬ niꞈ yawˬ sheˍ le. Chi hk'a peuˬ a laˇ k'o hk'a maˇ g'a daꞈ ve, hk'a kehˉ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ k'a. Chi hk'awꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Puiˉ nyi ve ve lehˬ chi k'a hk'a laˇ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon ha lehˬ cuˬ ve awˬ yanˇ jawˇmawˇ awˬ suhˉ pawˆ laˇ-oˬ law. Chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ yanˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ ve bon g'a piˇ mehˍ. Teˇ geh pawehˇ jawꞈ nawˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ehˉ htaꞈ laꞈ shawˍ ehˉ taˇ piˇ a yoˬ le. Ha lehˬ ha lehˬ jaˇ Yeˍsuˆ paw peuˬ, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ taˍ yawˇ paw laˇ ve, taˇ bawˬ taˇ jo taˇ zuhꞈ chehˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ yanˇ hk'aw lo, nyi ma yehˬ miˉ hpawˇ leh Yeˍsuˆ paw laˇ ve htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ piˇ a yoˬ le. Teˇ pawˆ, chi hk'awꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Puiˉ nyi ve ve leh chi k'aˉ hk'aˇ laˇ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon ha lehˬ cuˬ ve awˬ yanˇ Jawˇmawˇ awˬ suhˉ paw laˇ-oˬ law. Chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ yanˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ ve bon g'a piˇ mehˍ. Teˇ geh pawehˇ jawꞈ nawˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ehˉ htaꞈ laꞈ shawˍ ehˉ taˇ piˇ a yoˬ le. Ha lehˬ ha lehˬ jaˇ Yeˍsuˆ paw peuˬ, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ taˍ yawˇ paw laˇ ve, taˇ bawˬ taˇ jo taˇ zuhꞈ chehˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ yanˇ hk'aw lo, nyi ma yehˬ miˉ hpawˇ leh Yeˍsuˆ paw laˇ ve htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ piˇ a yoˬ le. Ha lehˬ ha lehˬ jaˇ Yeˍsuˆ paw peuˬ, venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ taˍ yawˇ paw laˇ ve, taˇ bawˬ taˇ jo taˇ zuhꞈ chehˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ ve Christmas awˬ yanˇ hk'aw lo, nyi ma yehˬ miˉ hpawˇ leh Yeˍsuˆ paw laˇ ve htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ piˇ a yoˬ le. G'a awˬ hehˉ neˬ, g'a la chehˇ-oˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a shaˍ le. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a shaˍ. Chi hk'awꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ, Ha lehˬ ha lehˬ jaˇ. G'a jaˇ-oˬ law, chi teˇ hpu le. Teˇ pawˆ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. lehˬ ha lehˬ jaˇ. Aˉ loˬ, g'a jaˇ awˬ lawn ceuˬ jaˇ teˇ g'aˇ le le. Chi ve ngaˬ ve shehˆ pawˆ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ g'a shiˍ ve hk'a teˇ pfuhˍ cawˬ le naˍ. Naˍ baꞈ hk'aˬ ma le? Naˍ baꞈ suhˍ hiˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo, naˍ baꞈ suhˍ ceˇ, naˍ baꞈ suhˍ. Naˍ baꞈ shiˍ maˇ heˆ mehˍ, naˍ baꞈ suhˍ mehˍ. Naˍ baꞈ suhˍ. Kaˇ kuˇ jaˇ ve teˇ haˉ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ laˬ ve, kaˇ kuˇ jaˇ ve teˇ haˉ yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kawꞈ lehˬ ve hk'aw zuhꞈ taˍ ve, kaꞈ htawˇ ponˬ maˇ g'a ve hk'aw lo yawˇ laˬ ve chi, venˇbaˆ ponˬ tuˬ ponˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ tuˬ htawˇ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ paw laˇ ve, leuˉ maˇ g'a ve nuˇ hkawˇ ehˉ awˬ hk'aw ceh paw laˇ ve, awˬ miˇ awˬ hponˇ sheˍ le hk'a peu-eˬ yawˇ yuˬ baˬ leh, chaw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e paw laˇ ve, Yeˍsuˆ paw htaˇ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve, mvuhˇ naw hk'oˆ mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ ve, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ hui yawˇ ehˉ htaꞈ taˇ piˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ hui shiˍ lawˬ baˬ mvuh la taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ kuˇ paˇ leh, paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ Yeˍsuˆ paw htaˇ, Yeˍsuˆ paw htaˇ, Yeˍsuˆ paw htaˇ, Yeˍsuˆ paw htaˇ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve, mvuhˇ naw hk'oˆ mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ ve, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ hui yawˇ ehˉ htaꞈ taˇ piˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ hui shiˍ lawˬ baˬ mvuh la taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ kuˇ paˇ leh, paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ pfuhˍ g'a sheˍ, hk'aˬ ve teˇ pfuhˍ k'awꞈ k'a shaˍ le. Ngaˇ miˬ niꞈ cawˬ sheˍ. Naˍ baꞈ hk'aˬ ma ve teˇ pfuhˍ k'awꞈ k'a shaˍ le. Naˍ baꞈ hiˉ ceˇ. Chi Chi hpu hk'aˬ k'o chehˇ a yoˬ le. Awˬ lawn ngaˬ hui tuˬ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ hpaˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le pyawˬ jaˇ. Chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ yanˇ, yawˇ hawˉ paˍ hui teˇ hpaˍ geh mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui laˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui chaw yaꞈ puiˉ haˉ chaw toˇ a. Teˇ yehˬ peuˬ k'o teˇ yehˬ k'ai, hk'aˬ maˇ zuhꞈ ceh k'o maˇ zuhꞈ, hkui dawˬ laꞈ dawˬ a poˍ leh hk'a dehꞈ htoˇ veuꞈ le. Awˬ pa awˬ e awˬ chawˇ hui geh ha lehˬ a. Chi hpawˇ k'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ yanˇ Yawˇ hawˉ paˍ G'a jaˇ law le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve htaꞈ taˍ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ ngaˬ hui ABC teh taˍ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ htaꞈ shehˆ pawˆ g'aw leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ g'a te piˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beuꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mui taˍ ve chaw moˍ lonˉ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ liꞈ teˇ pfuhꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ liꞈ mehˆ hpfuhˇ 36 awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˍ baꞈ nyiˇ, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Htaˇ po htiˆ paˍ chehˇ leh na le. Maˇ chehˇ ve pa taw leh ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ leh k'a chiˇ mvuh piˇ-a le. Teˇ leh shehˆ htaꞈ ngaˬ hui k'a tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui geh laˬ. Ngaˬ hui hk'aw nawˬ chehˇ kuiˬ hpehꞈ piˇ, nawˬ ve bon hk'a biˇ na laˇ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ha k'a puiˉ jaˇ, nawˬ ha ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ, nyi ma hk'aw a ciˉ chehˇ laˇ. Dawˇ a g'uiˬ paˍ a ciˉ ponˬ laˇ sheˍ, nawˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ te piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ taˇ hpaˇ laˇ, nawˬ ve awˬ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ sheˍ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tcuh taˍ, nawˬ bon ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ. Awˬ caꞈ maˇ cheˇ bon lawˬ tuˬ-oˬ, nawˬ bon tcuh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ mui sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ leh, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ henˇ jawˬ tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui bon lawˬ laˇ tuˬ ve shaˍ lonˉ sho-eˬ moˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ taˍ leh bon lawˬ ve. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ lehˬ jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a tawˍ daꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yaˇ duˬ ngaˬ hui mvuhˇ tawˆ hpawˇ, Piˇ chaw mvuhˇ tawˆ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ, haˍ nehˬ chi nehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo laˬ leh, ngaˬ hui hk'awꞈ zuh hpawnˬ daꞈ ve Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Hpawnˬ daꞈ ve Liꞈ hpu henˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh, chi hk'e g'a te hpehꞈ ve, a hkaw aˬ piˇ laˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hui htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha dawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ chaw chi ma ve htaꞈ hk'a dehꞈ hpawnˬ leh henˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu laˇ ve awˬ pon htawˇ, ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ committee ceh cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hk'a dehꞈ chehˇ piˇ leh, yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh, bon naꞈ laˇ ga laˇ shehˆ k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi hk'awꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu g'a henˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve awˬ yaˇ duˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ, g'uˬ tcuhˆ peuˬ nehˬ kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve, gu kawˍ chehˇ ve, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ laˇ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ tcuh yaw tcuh ve, nawˬ maˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ gu taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ, awˬ ha hpu kanˉ te piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ shehˆ k'ai laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ geh lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ chehˇ leh bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ yuˬ tawˇ yuˬ leh, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ yaꞈ k'aw gu laˇ hpaw laˇ shehˆ k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui lehˬ ha lehˬ k'a nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw, sheˉ yuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naꞈ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ chehˇ cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a dehꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ loꞈ leh kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, bon naꞈ laˇ ga laˇ shehˆ k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh yehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve yaꞈ puiˉ haˉ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va taˍ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chiˇ aꞈ ve htaꞈ saˍ laꞈ Liˇca k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shaw chehˇ htaˇ shawˉ loꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ Moˉseˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh kanˉ awˬ pon teˇ geh taˇ piˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui g'aw shaˍ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 6 leh 7 teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw caˆ piˇ shaˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn peu-eˬ nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ga laˇ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui 36 pawˆ beˇ ve hk'awꞈ zuhꞈ Liꞈ hpu henˇ ve hpawnˬ daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ g'aꞈ g'oˬ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ chehˇ pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve mvuhˇmiˬ leh kanˉ awˬ pon teˇ g'aˇ le le taˇ piˇ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo gu heh chehˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ka taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, g'a taˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon nawˬ a loˍ cawˇ kuiˬ nawˬ nyi hk'aˇ suh kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ leh ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ to leh nyi ma leh co ha leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ nuˬ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hello. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve pa taw, awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ poꞈ htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ poˬ kuiˬ leh nawˬ tiˉ yoˬ. Dawˇ hkiˇ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ g'a hpuˇ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ yonˍ ve pa taw, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ, chiˇ mvuh leh maˇ leh maˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ ve awˬ bon ngaˬ hk'oˆ piˇ lawꞈ jaˇ, teˇ yanˇ le chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ hkiˇ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ g'a hpuˇ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ haꞈ ve pa taw, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ, chiˇ mvuh leh maˇ leh maˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ ve awˬ bon ngaˬ hk'oˆ piˇ lawꞈ jaˇ, teˇ yanˇ le chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ, chiˇ mvuh leh maˇ leh maˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ ve awˬ bon ngaˬ hk'oˆ piˇ lawꞈ jaˇ, teˇ yanˇ le chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ yanˇ le chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ yanˇ le chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui gawˬ lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ ma na htawˇ laˬ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a pa taw bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve oˉ k'oˍ lonˉ awˬ hk'e leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ peuˬ aˉ ve teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui henˇ taˍ ve awˬ caˉ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 34 awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ a ciˉ k'awꞈ htehˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve chi a laˬ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a te peuˬ a ve pa taw, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ a ciˉ k'awꞈ htehˍ gaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve laˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ awˬ lawn a ciˉ dawˇ nyi k'ai gaˇ naˉ ne le. Hk'e k'o daꞈ ve awˬ ceˬ awˬ lawn ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui leuˉ aˉ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ hoˉ te sheh k'ai puiˉ jaˇ leh awˬ ceˬ te puiˉ jaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ ceˬ te ve awˬ lawn cawˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chi a shuˍ le k'oˆ k'o, Moˉseˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Moˉseˍ, Moˉseˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui na leh hk'e leh henˇ yuˬ gaˇ le. Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ aˉ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ yehˇ piˇ ve awˬ ti cawˬ maˇ jaˇ le. Yuˬ yehˇ piˇ ve awˬ ti cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ te leh 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a hpanˍ la ve law k'o le yawˇ chi Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi shu ceˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ te shaˍ leh hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ paw maˇ jaˇ laˇ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ paw maˇ jaˇ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ chi dawˇ haˍ la ve, htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˇ paˍ cawˬ maˇ jaˇ la laˇ k'o teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ le k'awꞈ caˇ la hehˉ tehꞈ dawˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˇ paˍ hk'a paw la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ chi aˬ meˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Oˇ ve awˬ kaˬ lo Moˉseˍ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hawˉ lo g'a ponˬ taˍ ve k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ngeh chaweh ve hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ a le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lehˬ, iˉ kaˆ hk'aw lo jawˇmawˇ yaˇ miˇ yawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ piˇ leh awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ yawˇ htaꞈ te tcuh ve yoˬ le. Yaˇ paˍ te tcuh leh awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ yaˇ miˇ oˇ ve chi yaˇ chi htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, Heˍbrehˇ yaˇ miˇ htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ e geh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chehˇ ve hk'e k'o, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo i ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e geh lo chehˇ uiˍ la taˍ ve yoˬ le. Aˬ laˬ hkuiˉ k'o, tiˇ pehˍ ve a g'a hkanˍ la yoˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ leh, awˬ e ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ awˬ po a hkaw-anˬ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ. Awˬ e ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬ law sha law teˇ hpaˍ yawˇ g'a henˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ dawˇ nyi peuˬ a nyi k'o naˉ ne le, G'uiˬ law sha law kaꞈ g'a henˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ tuˬ ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ k'aꞈ taˍ leh, yawˇ ve awˬ e laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ chi g'a henˇ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ pa taw leh, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chi uiˍ la ve law. Chi htaꞈ pa taw leh hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve pa taw, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'a taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Moˉseˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ g'a naˉ ne le. A ma pa taw le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ g'a taˍ ve ceh le. Maꞈ hpawˇ laˇ, mvuhˇmiˬ hpawˇ laˇ le, hk'a peu-eˬ awˬ hoˉ te sheh k'ai hpawˇ laˇ, hk'aˬ g'a henˇ le. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a henˇ taˍ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ a yoˬ te ve law k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ a lawˉ piˇ laˇ ve law k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ a lawˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ tuˬ awˬ pon teˇ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a lawˉ peuˬ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo henˇ cawˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ te tcuh ve law. Chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o nyiˇ taw teˇ taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le yoˬ le. Hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ maw la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le, Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ dawˆ piˇ ve, kanˉ tcuh lehꞈ piˇ ve yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw hkanˍ maˇ g'a le. Teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ teˇ g'aˇ yawˇ ve Heˍbrehˇ chaw ceuˬ htaꞈ dawˆ chehˇ piˇ ve yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ tiˇ pehˍ taˉ leh, kawˆ jaˇ ve pa taw kawˆ hpaweh ve k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ a le. Hk'e k'o yawˇ ve hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teˇ caˉ naꞈ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le k'oˆ k'o, 41 hk'awꞈ te leh 80 hk'awꞈ hk'a gaˬ, 40 hk'awꞈ yoˬ mehˍ le oˇ ve kaꞈ, 41 hk'awꞈ te leh 80 hk'awꞈ hk'a gaˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, g'a hpaw toˇ ve le, g'a hpaw toˇ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Miˇdiˍyaˍ mvuhˇmiˬ awˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo cawˬ ve Yeˍtaˍroˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ heuˆ leh oˇ teˇ hk'aˇ lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ chaw yawˬ hawˉ paˍ te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ chi hk'a g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ miˇ ma geh chehˇ leh yaˇ paw ve, yaˇ hu yaˇ paw ve, yaˇ haꞈ shaˉ ve leh awˬ hk'e leh lehˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, a diˇ gaˇ lehˬ yawˇ chi yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve yawˬ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ a htoꞈ ma g'a k'awꞈ henˇ yuˬ le k'oˆ k'o, yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ shaˉ tuˬ le k'oˆ ve teˇ htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve law. Hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ k'o mvuhˇmiˬ awˬ lawn le, hk'a peu-eˬ yawˇ g'a henˇ ve, နိုင်ငံရေး teˇ g'uiˬ le, စစ်ဘေး hk'aˬ hk'e teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ chi g'a henˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ heh puiˉ hk'aw lo yawˇ g'a k'awꞈ chehˇ ve le, shu geh g'a hpaw toˇ ve awˬ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma g'a k'awꞈ henˇ le k'oˆ k'o, yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e haꞈ shaˉ cawˇ le k'oˆ ve yawˇ g'a k'awꞈ henˇ ve yoˬ le. Yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a haꞈ shaˉ cawˇ le. 40 hk'awꞈ yawˇ ve awˬ pfuhˍ geh chehˇ leh, kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ kuˬ yuˬ sheˍ ceh ceh naˉ ne le. Oˇ teˇ hk'a lo yawˇ kanˉ te ve yoˬ. A shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ ve law mehˍ le. Teˇ naꞈ teˇ suhˆ G'uiˬsha ve kanˉ g'a te ve maˇ heˆ law le. 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Aˬ ma le k'oˆ k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ chaw yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve kuˬ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a lawˉ peu G'uiˬsha htaꞈ yawˇ a htoꞈ ma g'awˬ hk'aˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ k'oˆ ve mehˍ le. Ngaˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ, Moˉseˍ chaw tawˇ tsuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Tawˇ yaw maˇ puiˉ ceˇ. Tawˇ yaw maˇ haˆ, k'ai maˇ haˆ, te maˇ haˆ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo taˍ kuˬ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, k'ai maˇ haˆ, te maˇ haˆ, dawˇ haˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Moˉseˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi a htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ le. Nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Teˇ naꞈ htaˇ nyi ma zuhˆ puiˉ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ chi yawˇ ve Heˍbrehˇ chaw ceuˬ htaꞈ dawˆ chehˇ laˇ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ beuꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ teˇ beuꞈ tawˆ la ve oˇ ve nyi ma zuhˆ jaˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw dawˆ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Shu chaw ceuˬ htaꞈ dawˆ pehˍ taˉ ve yoˬ. Oˇ ve chaw yawˇ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shiˍ teˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ leh G'uiˬsha geh lo caˇ tuˬ lawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˍnaˆ hk'awꞈ mvuh piˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Maˍnaˆ hkaoˍ monˇ k'oˆ ve chaw teˇ nyi pun teˇ nyi ceh g'awˆ kuiꞈ leh haꞈ shaˉ mehˍ k'oˆ piˇ ve le. Teˇ nyi pun teˇ nyi ceh teˇ g'awˆ kuiꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ na yuˬ laˇ k'o maˇ na yuˬ leh, shawˉ pawˍ awˬ pon k'aꞈ k'awꞈ g'awˆ teh pa taw, maˇ daꞈ-o naˉ leh k'awꞈ caˇ maˇ g'a-o. Chi pa taw yawˇ beuꞈ jaˇ k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ nyi ve teˇ htaˇ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo chi hk'e le bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ htaˇ yawˇ nyi ma zuhˆ ve hk'aˬ g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo ca piˇ ve yoˬ le. Piˇ ve haˉ pui paˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ca yuˬ-e hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ Moˉseˍ maˇ k'awꞈ la mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ nyi ma luˬ jaˇ naˉ neˬ le. Nyi ma luˬ jaˇ leh, oˇ ngaˬ ve awˬ hoˉ teˇ sheh k'ai laˇ paˍ chi maˇ k'awꞈ la-o ve hehˉ k'oˆ leh hk'aw leh yawˇ hui cawˬ aˬ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha oˉ k'oˍ peu tuˬ ve yawˇ hui geh lo cawˬ ve shi teˇ hpaˍ shaw hpoˆ leh awˬ hk'aw leh nuˇ shaˉ hoꞈ te teh-a piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ beuꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Beuꞈ jaˇ pa taw haˉ pui baˆ yuˬ tiꞈ-a kaꞈ yawˇ maˇ nawˇ-oˬ, g'awˆ baˬ piˇ leh hko-e ve k'oˆ le. K'o k'o piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ yawˇ g'a ca yuˬ-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi chaw yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo beuꞈ puiˉ-a law, nyi ma zuhˆ puiˉ-a law k'oˆ ve le. Chi ve yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ yehˇ-aw law k'oˆ ve ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve. Yawˇ tawˇ maˇ yaw puiˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha chi kanˇ paˆ hk'a biˇ piˇ leh awˬ hk'aw leh kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve law. Hk'e k'o yawˇ kanˉ te chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ k'o, maˇ k'ai haˆ maˇ te haˆ dawˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ ga piˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha piˇ leh awˬ hk'aw leh teˇ geh kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ aꞈ leh te tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ ve pa taw leh, k'awꞈ caˇ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve hk'a biˇ g'a hpfuhˇ ve yoˬ le. Moˉseˍ chi teˇ g'aˇ haˍ ve hk'a biˇ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ deˇ piˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui deˇ piˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ ca piˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e cawˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ k'oˆ k'o a htiˉ caˍ ve le. Awˬ hoˉ teˇ sheh k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpehꞈ puiˉ-a mehˍ le. Awˬ hoˉ teˇ sheh k'ai chehˇ htaˇ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te laˇ paˍ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hkawˇ maˇ na laˇ ve laˇ le. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ g'aꞈ k'oˆ g'aꞈ juˆ laˇ ve laˇ tehꞈ laˇ k'o, nyi ma g'aˇ i jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve le naˍ le. Ngaˬ awˬ pon ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve le naˍ, htiˉ caˍ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ law k'oˆ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ g'a hkanˍ caˇ puiˉ. Moˉseˍ kaꞈ chi hk'e le g'a hkanˍ caˇ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ hk'a shuˍ shuˍ naˉ neˬ le, a htiˉ caˍ leh awˬ hk'aw leh yawˇ baˬ waˆ chi chi hk'e le g'a hpehꞈ taˉ ve, g'a hpanˍ laˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ haˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Moˉseˍ geh ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve a ma le k'oˆ k'o, maˇ hpaw-e law k'oˆ ve le yawˇ chi le. Hk'aˬ hk'e le ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ kaꞈ tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ a ma le k'oˆ k'o, haˍ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ ve. Moˉseˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpfuhˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˇ baˬ k'oˆ ve yaꞈ shu htaˇ k'o le, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ kaꞈ maˇ baˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ kaꞈ maˇ baˬ. Lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e caw caw yuˬ mvuh piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'o hk'e le yoˬ. Chehˇ kuiˬ laiˉ ceuˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Moˉseˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ kaꞈ yoˬ. Maˇ hkawˇ k'oˆ k'o, နိုင်ငံခေါင်းဆောင် le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ te tcuh ve yoˬ. Bon ve awˬ hoˉ kaꞈ te tcuh ve yoˬ le. G'uiˬsha chi teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ yawˇ htaꞈ yuˬ yehˇ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, lawˬ, ဥပဒေပြုသူ naˉ neˬ le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teh tuˬ awˬ pon Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha chi tcuh piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ mehˍ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh tuˬ ve kaꞈ tcuh piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ a taˍ ve k'oˆ ve le. A meˆ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, aˉ yaˇ kanˇ paˆ k'awꞈ piˇ a taˍ ve le. Suhˉ jehˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. ပရောဖက် te tuˬ a hkaw-anˬ kaꞈ piˇ ve yoˬ. Tuˉ taˇ paˍ te tuˬ ve a hkaw-anˬ le kaꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ laˬ ve le. Jawˇmawˇ yaˇ paˍ kaꞈ g'a te-a ve yaꞈ shu htaˇ k'o hk'e le, jawˇmawˇ yaˇ paˍ te aˉ kaꞈ haˍ jaˇ ve le. To nuˇ to shaˆ hawˉ paˍ kaꞈ g'a k'awꞈ te ve k'oˆ ve le. Mvuh jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw te leh nehˬ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi yuˬ ce piˇ ve law le. Hk'e k'o, aˉ tuˬ te paˍ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ tuˬ te leh G'uiˬsha yehˇ piˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ Moˉseˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ kawˍ paˍ hk'a shuˍ, chehˇ kuiˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ကဏ္ဍ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Moˉseˍ chi kanˉ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e le te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ leh le, naˍ baꞈ teˇ lehˬ, Haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve yoˬ le. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ awˬ e geh lo g'a taˍ ve k'oˆ leh ngaˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ taˍ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ chi hk'aˬ hk'e ve aˬ cheꞈ neˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ law k'oˆ ve le. Yonˍ tcuhˉ oˇ ve hk'aˬ laˬ le. Awˬ e geh lo laˬ ve k'oˆ ve ngaˬ g'a mawˬ ve le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yonˍ tcuhˉ oˇ ve chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo laˬ ve, awˬ e geh laˬ ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ g'awˆ tiˍ taˍ ve pa taw leh, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, ngaˬ lehˬ Heˍbrehˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh jawˇmawˇ yaˇ paˍ lonˉ yawˇ g'a te-a htawˇ kaꞈ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ maˇ pui law. Yawˇ g'a taˍ ve iˉ chaˇ kaꞈ g'a taˍ ve bon oˇ ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve a hkaw-anˬ lehˬ, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ le. Jawˇmawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a keuꞈ g'a cawˇ ve lehˬ, haꞈ miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ baˬ taˉ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh teˇ geh lehˬ, haˍ ve htaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Hk'e k'o, Moˉseˍ hk'aˬ caw caw yonˍ le k'oˆ k'o lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ ma g'a hpanˍ k'ai ve ngaˬ hui shaˍ. Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shiˍ tawˆ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ shiˍ tawˆ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ lo Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi, oˇ, ngaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ma ma ve hpehˇ pui piˇ-a ve maˇ hpehꞈ tawˆ k'oˆ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ hkawꞈ shehˉ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Lehˬ, awˬ ceˬ te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ shiˍ tawˆ-e htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ hkawꞈ shehˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve lehˬ. Hk'e k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ ceh tiˉ hkawꞈ shehˉ g'aˇ cawˬ k'o, yawˇ geh miˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ ca pawˆ k'o lehˬ, 20 shehˉ g'aˇ hk'e lehˬ, chaw 20 shehˉ hpaˆ htaꞈ yawˇ chi awˬ hoˉ te leh g'a sheh k'ai taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chaw chi ma ma htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai tuˬ k'oˆ ve sha ve kanˉ maˇ heˆ. Awˬ ceˬ g'a te tuˬ k'oˆ ve sha ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te ve. Peuˬ leh awˬ hk'e leh yawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ ve le. Iˉ kaˆ g'uiˬ ma lo hpanˍ tuˬ awˬ pon k'ai kuiˬ maˇ cawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ nyi k'o, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ lo hpanˍ k'ai maˇ gaˬ. Hk'awꞈ nawˉ nyi k'o, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh lehˬ, cheuˬ jaˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ lehˬ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh awˬ hk'e leh laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a mawˬ hk'a peu-eˬ tiˉ pehˍ mehˍ k'oˆ leh, awˉ kuˬ laˬ chehˇ kawˆ jaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ yonˍ jaˇ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ ceˇ. Nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e law nyi-a k'oˆ ve mehˍ le. Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ canˇ chehˇ ve chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a mawˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chi kanˉ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Hpehꞈ laˇ-oˬ laˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve maˇ hpehꞈ laˇ sheˍ kaꞈ, Moˉseˍ chi yonˍ taˍ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi Moˉseˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ maˬ le k'oˆ k'o, nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon k'o, yawˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ k'ai-a piˇ le. Yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon k'o, a shaꞈ k'aꞈ tanˇ leh awˬ hk'aw lo kanˉ te g'a lawˬ lawˬ, nyi ma nuˇ nehˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui henˇ laˬ-oˬ le, nyi ma nuˇ nehˬ taˍ ve awˬ lawn, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nehˬ leh taˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hk'a te laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Shu hk'a te laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ ve te laˇ htawˇ kaꞈ, maˇ daꞈ ve taˇ te hk'awꞈ ceˇ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve mehˍ le. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ shu dawˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˇ hk'oˆ piˇ ceˇ. Yawˇ hui ve oˇ ve awˬ co e htaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ sheh chi hk'e paˆ te leh dawˆ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve le, dawˆ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e paˆ maˇ k'awꞈ te dawˆ ceˇ le. Chi hk'e paˆ k'awꞈ te dawˆ ve maˇ heˆ k'o, laꞈ mehˍ paˆ te leh chaw oˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ dawˆ ve chaw law k'o le, shu htaꞈ maˇ keunˍ maˇ taˍ te ve chaw k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ ve g'a hkanˍ ve ceˇ le. Maˇ keunˍ maˇ taˍ te ve chaw, maˇ te yaˇ piˇ နေသောသူ naˉ ne le, maˇ keunˍ maˇ taˍ shu htaꞈ nyiˉ te baˆ te ve chaw tehꞈ yawˇ hui shawˍ ve ceˇ. Chi pa taw nawˬ mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ dawˆ laˇ k'o, teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˇ hk'oˆ piˇ-a k'oˆ ve le. Teˇ paˉ teˇ nyiˇ pawˆ nawˬ maˇ dawˆ g'a law le maˇ heˆ laˇ. Teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˇ hk'oˆ piˇ-a k'o, k'awꞈ dawˆ tuˬ nawˬ laꞈ mehˍ paˉ awˬ leuˆ k'o lo maˇ heˆ k'o, chaw paˉ dawˆ k'o dawˆ naˉ ne le. Chi htaꞈ pa taw, oˇ hk'e te piˇ k'oˆ ve mehˍ le. Mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˇ hk'oˆ piˇ k'o, nyi paˉ nyi paˉ dawˆ hkaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Nawˬ teˇ paˉ dawˆ laˇ leh teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˇ hk'oˆ piˇ leh shu k'awꞈ dawˆ hk'awꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ kaꞈ heuˆ e tuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, မတရားပြုသောသူ le, shu a nyiˉ te maˇ te ve, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve k'o, a shu mawˬ e tuˬ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ k'oˆ ve chi, chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi hkanˍ nyi ba k'oˆ ve maˇ heˆ le. Shu hk'a te laˇ ve hk'a peu-eˬ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ k'awehꞈ te-a k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve jaˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ leh k'oˆ k'o, nawˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ shu k'ehˆ yuˬ laˇ ve, lawˬ yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, nawˬ ve aˉ poꞈ htaꞈ oˇ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve aˉ poꞈ htaꞈ shu ca lawˬ yuˬ laˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ k'ehˆ piˇ-a k'oˆ ve le. Nawˬ veuꞈ k'aˇ hk'a peu-eˬ k'ehˆ piˇ-a ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, heuˆ gaˇ ve chaw htaꞈ piˇ-a, heuˆ gaˇ ve chaw htaꞈ piˇ-a, suhˉ te laˇ k'o piˇ-a le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ, veuꞈ k'aˇ peꞈ piˇ ve leh awˬ hk'e leh, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw aꞈ kehˉ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ tuˬ te ve chaw oˇ ve chi shaˍ leuˉ leh g'a yaꞈ taw ve k'oˆ ve mehˍ le. Shu veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve aꞈ nyi leh yaꞈ taw ve aꞈ kehˉ maˇ cawˬ tuˬ te piˇ ve oˇ ve chaw chi shaˍ leuˉ leh g'a yaꞈ taw ve ceˇ. Teˇ chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve hpawˇ lo ngaˬ hui te hk'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'a peu-eˬ hkaꞈ k'oˆ maˇ heˆ le. Daꞈ ve hpawˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ puiˉ tuˬ ve, k'awꞈ tawˍ daꞈ puiˉ tuˬ ve loˬ-a k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ le, nawˬ htaꞈ mawˇ te laˆ taˆ tcuh laˇ k'o, nyi laˆ taˆ piˇ-a k'oˆ ve le. Te laˆ taˆ tcuh laˇ k'o, nyi laˆ veu kuiˬ k'awꞈ taˆ teh piˇ-a k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ le. Ngaˬ hui awˬ ceˬ k'awꞈ te piˇ-a k'oˆ ve, oˇ ve chi yawˇ hui geh lo awˬ liˇ cawˬ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi nawˬ aꞈ nyiˉ te baˆ te leh awˬ hk'e leh mawˇ taˆ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ mawˇ taˆ tcuh k'o le, shu chaw ceuˬ htaꞈ mawˇ taˆ tcuh law k'o, te laˆ awˬ leuˉ maˇ g'a taˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve ceˇ le. Te laˆ awˬ leuˉ maˇ g'a taˆ k'oˆ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ leh yawˇ htaꞈ te laˆ taˆ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ te laˆ taˆ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi laˆ k'awꞈ taˆ hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ geh lo cawˬ ve mawˇ oˇ ve a yawˇ haˆ ca lu hk'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ, taˇ te-a laˇ ne awˬ bon te leh le. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, nyi laˆ taˆ piˇ-a k'o, taˆ tcuh paˍ chi teˇ g'aˇ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve a, shu chi ma ma shiˍ tuˬ ngaˬ hui te piˇ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw, nyi ma nehˬ lehˬ taꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ. Shu hk'aˬ hk'e te laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le. A shu yawˇ huˉ taˍ ve stand tehꞈ k'oˆ ve le, huˉ taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuh leh yeˬ leh nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ pon aꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shu nyiˉ tiꞈ tiꞈ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o, hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi kanˉ te puiˉ tuˬ ve, hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh taˍ puiˉ tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve a g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw hui htaꞈ tawˍ taˍ leh, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw hui htaꞈ bon naꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi tawˍ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma nehˬ leh taˍ k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ bon lawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ-aw le. Bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, Hpaˍriˍsehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ shu aꞈ maˇ shuˍ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ uiˍ chehˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ chiˇ mvuh chehˇ ve naˉ le, shu aꞈ maˇ shuˍ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ chi teˇ chi pun teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, caˇ tuˬ hk'a dehꞈ ce chehˇ ve, oˇ nyi oˇ ve hpaˆ maˇ shuˍ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve le. Bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, oˇ veuˇ kuiˬ lo chehˇ leh nyi ma pui htaꞈ htaˇ leh k'oˆ ve, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ ve le. Ngaˬ htaꞈ a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ. Bon lawˬ hkawˇ chi ve aꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shuˍ daꞈ law k'oˆ ve le. Nyi ma uiˍ ve teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Nyi ma nehˬ leh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve law k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nehˬ leh taˍ leh awˬ hoˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Moˉseˍ lehˬ haꞈ haˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Haꞈ haˉ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chaw chi ma ma htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai leh jawˇmawˇ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ tawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ ve chi, tawˍ yoˬ taˍ yoˬ chaw teˇ g'aˇ te maˇ g'a ve kanˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ chi haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi a ma le k'oˆ k'o, chiˇ aꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ. Yawˇ geh lo te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ to, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ yuˬ baˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te taˍ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh kaꞈ tehˆ daꞈ taˍ ve a g'a mawˬ ve le. Yeˍsuˆ hk'a shuˍ le, chaw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ, nyi ma cawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a biˇ Moˉseˍ geh lo kaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ve a cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tehˆ daꞈ laˇ ve a g'a mawˬ ve. Peuˬ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw na yuˬ puiˉ jaˇ, na yuˬ ve awˬ lawn teˇ ngaˬ hui hk'a biˇ k'oˆ peuˬ ve pa taw maˇ k'awꞈ k'oˆ le. Na yuˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ve a g'a mawˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ tehˆ nyi ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a mawˬ le. Shuˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ meh yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw peu hk'oˆ ve bon maˍ hkawˇ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ taˍ ve law ceˇ. Chi shuˍ daꞈ ve a k'oˆ gaˇ mehˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi a ma le k'oˆ k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi awˬ yaꞈ shi taˇ teˇ naꞈ htaˇ k'o hk'e le yoˬ. Heˍbrehˇ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ paˍ ehˉ paw la ve teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ pehˍ piˇ ve hk'e le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ Heˍroˆ jawˇmawˇ le, yaˇ paˍ ehˉ nyi hk'awꞈ ve awˬ hawˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˉ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve a g'a hkanˍ ve a g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ co-e chi Moˉseˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e g'a hpanˍ laˇ ve chi shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ law k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ laˇ ve a g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Moˉseˍ chi Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ la taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon le, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tawˆ laˇ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. G'awˬ tawˆ laˇ ve law. Hk'e k'o, Moˉseˍ lehˬ 40 hk'awꞈ, htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ ve teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve le, 40 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hkanˍ tcuh ve naˉ ne le, maˍ piˇ ve le, g'a hpuˇ g'a mawˬ tcuh ve, 40 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon 40 nyi beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve caˇ tuˬ ceˇ leh bon lawˬ te peuˬ teˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ hkanˍ g'aˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo le te ve law k'oˆ ve, shu daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ Moˉseˍ ve laꞈ hk'aw lo peꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬliˇtawˇhkawˇ chi hk'aˬ la le, Moˉseˍ geh lo teˇ caˉ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ la le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ jaˇ ve law. G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te ve le. G'uiˬsha leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha leh direct naꞈ uˉ te daꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ paˇ taˍ ve le. Hk'e k'o, yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ a shu htaꞈ hto maˍ piˇ le. G'uiˬsha htaꞈ hto maˍ piˇ ve yoˬ. Naꞈ uˉ te daꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha geh teˇ geh k'ai ve k'oˆ ve a g'a mawˬ. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh tiˉ ngaˬ hui te toˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha shiˍ la ve a kaꞈ hk'aˬ hkiˉ hkiˉ le. Saˍ ma lonˉ ehˉ ji laˬ ponˇ, ngaˬ hui chaw saˍ ma lonˉ ehˉ ji laˬ ponˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, yawˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ k'oˆ ve le. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi shu daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ ve law ceˇ. Shu daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ le. To nuˇ to shaˆ k'aꞈ nyi shu daꞈ ve awˬ moˍ chi teˇ geh chehˇ ve law ceˇ. Tawˇ pa te leh, ngaˆ teˇ hpaˍ nyi nyi, aˉ naˆ k'aꞈ geh awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˆ maˇ chehˇ ceˇ. Aˉ naˆ k'aꞈ awˬ moˍ chehˇ ve, ngaˆ hpu ma geh k'o ngaˆ hpu ma moˍ lonˉ chehˇ ve law ceˇ le. K'o ngaˬ hui yehˬ paˇ k'o ve piˇ piˍ nyiˉ teˇ moˍ cawˬ le. Yawˇ k'aꞈ yawˇ geh awˬ moˍ awˬ moˍ te chehˇ law k'oˆ ve le. Ngaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e le yoˬ. Ngaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ geh maˇ chehˇ, awˬ moˍ awˬ moˍ te chehˇ ve. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ meh awˬ moˍ te chehˇ law ceˇ k'oˆ ve le. Chi teˇ g'aˇ leh chi teˇ g'aˇ leh pawˆ leh awˬ chawˇ te chehˇ mawˬ k'oˆ k'o lehˬ, chi teˇ g'aˇ shuˍ daꞈ ve law ceˇ mehˍ. Teˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Teˇ ceuˬ maˇ ceuˬ shuˍ daꞈ kaꞈ teˇ ceuˬ shuˍ daꞈ ve. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ maˍ piˇ k'o, naꞈ uˉ te piˇ k'o, aˬ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, shuˍ daꞈ ve chaw teˇ geh chehˇ ve mehˍ. Shuˉ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi shuˉ dawˬ ve chaw maˇ heˆ k'o, chaw maˇ te k'oˆ piˇ ve le. Yoˬ maˇ heˆ laˇ. Shuˉ dawˬ ve chaw chi shuˉ dawˬ paˍ geh awˬ chawˇ te ve. Iˉ shiˍ caˇ ve chaw kaꞈ a shu geh awˬ chawˇ te le. Iˉ shiˍ caˇ paˍ teˇ awˬ chawˇ te ve, yawˇ hui chaw chaw k'o shiˍ jaˇ mehˍ le. Mehˆ mehˆ yeˆ ceh pyaˆ laˇ kaꞈ shiˍ jaˇ. Naˇ ve chi yawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ pa taw shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉ shiˍ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, iˉ shiˍ maˇ caˇ ve chaw laˬ-oꞈ hpaˇ-oˬ k'ai yoˬ maˇ k'oˆ laˇ mehˍ le. Shiˍ la ve a k'aꞈ kawˆ ve yoˬ, kaꞈ hpaˇ ve le. K'o shuˍ daꞈ ve chaw chi teˇ geh chehˇ ve la k'oˆ ve le. Peuˬ aˉ htaˇ ngaˬ hui M.Div k'oˆ ve teˇ htaiˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve nyi ma pfuhˇ jaˇ le. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ gaˇ jaˇ shu, liꞈ hkawˇ k'a ve kuˬ a laˇ k'o nyiˇ pawˆ maˇ kuˬ naˉ ne le. Awˬ g'uˇ suhˍ gaˬ ve yoˬ ngaˬ hui teˇ moˍ chaw, shaˍ ma lonˉ na dawˇ sha pon ngaˬ hui teˇ moˍ le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui chi liꞈ hkawˇ k'a paˍ lehˬ maˇ g'a kuˬ a k'oˆ ve le. Laˬ-oꞈ mehˍ hpaˇ-oˬ, oˇ teˇ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a tuˬ cawˬ ceˇ mehˍ k'oˆ la g'uˇ suhˍ gaˬ ve yoˬ. A ma pa taw le nyi ma pfuhˇ jaˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ moˍ te chehˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a paˍ ngaˬ hui teˇ moˍ chaw teˇ moˍ teˇ moˍ te chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ k'o tiꞈ hteˇ ve, teˇ g'aˇ k'o piano hteˇ ve, teˇ g'aˇ k'o liꞈ hkawˇ k'a ve, oˇ hk'e le naˉ ne le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ moˍ cawˬ jaw taˍ ve yoˬ. Peuˬ aˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e leh liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ moˍ ehˉ teˇ moˍ kaꞈ te jaw taˍ naˉ ne le. Chi yaˇ nehˬ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ le ngaˬ hui g'a te jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chaw awˬ moˍ te chehˇ ve. Hk'e k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ moˍ awˬ moˍ te chehˇ leh, daꞈ ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ geh pawˇ daꞈ maˇ g'a law ceˇ. Yawˇ k'oˆ ve, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ g'euˆ geh lo laˬ maˇ gaˬ k'oˆ ve mehˍ le. Naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ tiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ g'euˆ geh lo laˬ maˇ gaˬ ceˇ. A ma pa taw leh k'oˆ k'o, awˬ g'euˆ geh pawˇ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ naˆ hoꞈ kuiˬ te a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la la ve htaꞈ hkiˉ jaˇ chi le. Tawˆ la la ve htaꞈ hkiˉ jaˇ ve pa taw maˇ te g'a k'oˆ ve le. Maˇ te g'a, awˬ chawˇ te daꞈ maˇ g'a. Hk'e k'o awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ k'o, a shu yawˇ a loˍ te gaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mawˬ a k'oˆ ve k'aꞈ leuˇ ve le. Maˇ mawˬ taˍ hehˉ, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ teˇ nawˬ maˇ nyi taˍ hehˉ dawˇ ve naˉ ne le. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hk'awˇ te k'o hk'awˇ mawˬ ve le. Hk'awˇ te k'o hk'awˇ shiˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ liˇ le. Ngaˬ k'o gaˆ faˉ jaˇ ve te a ve kaꞈ tawˆ la law le k'oˆ ve naˉ ne le. Gaˆ faˉ jaˇ ve kaꞈ tawˆ la law le. Tawˆ la puiˉ ve G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo faˉ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kehˬ leh shawˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ a lawˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ chi ngaˬ hui Pawˇluꞈ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh ciˉ ngeh chaweh k'o k'awꞈ heˆ yuˬ gaˇ le. Pawˇluꞈ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ htaˇ saˍ lonˉ maˍ maˍ htoˇ kaꞈ k'oˆ a paˆ leh, Pawˇluꞈ lehˬ yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ a diˇ gaˇ yawˇ te le k'oˆ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ lehˬ yawˇ ve kanˉ lonˉ ma yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ chi ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve liꞈ hpu taw teˇ maˬ cawˬ law. Oˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ le. A lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Hkriꞈ pon maˇ heˆ k'o shu awˬ pon ka tiꞈ yeˬ leh tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hk'aˬ pfuhˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hk'aˬ pfuhˇ g'a ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui htawnˍ hk'aw geh ve kaꞈ yawˇ yoˬ. Yoˬ maˇ laˇ le. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi le, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ chi g'a hkanˍ pfuhˇ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui teˇ hkui htawnˍ hk'aw geh ve kaꞈ yawˇ yoˬ. Shu dawˆ ve a g'a hkanˍ ve kaꞈ yawˇ yoˬ. Hk'e k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 23 te leh 28 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ awˬ to yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve a g'a mawˬ le. Yawˇ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hpfuhˆ k'ai laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ le. G'uiˬsha awˬ pon yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te ve k'oˆ ve a g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Pawˇluꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o, htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve ceˇ, laiˉ pawˆ k'oˆ ve mehˍ le. Htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve teˇ pawehˇ tiˉ maˇ heˆ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a chehˇ ve. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw shu dawˆ ve a g'a hkanˍ ve, shu jawꞈ ve a g'a hkanˍ ve, suh paˇ neˇ htaˇ hk'a gaˬ dawˆ loꞈ piˇ ve a g'a hkanˍ ve kaꞈ laiˉ pawˆ ceˇ le. Teˇ pawˆ ceh tiˉ maˇ k'oˆ taˍ law, laiˉ pawˆ. Haˉ pui baˬ piˇ ve a kaꞈ g'a hkanˍ ve. Hk'e k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo, laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ toˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ k'aw ji lo hawˉ lawꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ luˬ e piˇ pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ ve le. Pawˇluꞈ yawˇ a niˉ naˍ hkanˍ leh, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ hk'aˬ ma chiˇ aꞈ leh te taˍ ve le k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve laiˉ pawˆ. Ca te toˆ ve kaꞈ laiˉ pawˆ le. K'ai k'ai k'awꞈ k'awꞈ ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ paˍ teˇ g'aˇ le le shiˍ ve le, ngaˬ hui shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ lehˬ k'ai k'ai k'awꞈ k'awꞈ te-a leh le, a lawˉ teˇ pawˆ k'ai ve yaꞈ k'aw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'ai ve yaꞈ k'aw, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'ai ve yaꞈ k'aw le, Yoˇhanˬ lehˬ bon hkawˇ te ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ ngaˬ hui liꞈ hpu henˇ paˍ teˇ hpaˍ g'a henˇ-aw le, yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi teˇ hk'aˇ peuˬ k'o chi teˇ hk'aˇ, a lawˉ teˇ pawˆ htaˇ chi teˇ pawˆ k'ai ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chi teˇ hk'aˇ k'ai ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o yawˇ g'a te to-a ve yaꞈ k'aw chi hk'a biˇ cawˬ. Oˇ ve awˬ ceuˬ htaˇ, iˉ kaˆ hk'aw te toˇ k'o haw lawˬ k'oˍ ciˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'aw g'a juˇ toˇ ve law. Hk'e k'o, yawˇ kaꞈ chi hk'e le ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ taˉ-oˬ. Hk'e k'o, iˉ kaˆ awˬ meuꞈ ve kaꞈ laiˉ pawˆ ceˇ, g'a tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ laiˉ pawˆ, zuhꞈ maˇ mehˍ ve kaꞈ laiˉ pawˆ, chaw hk'awˆ g'a kawˆ ve kaꞈ laiˉ pawˆ le. Yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ chi hk'e le le ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hkanˍ-oˬ k'oˆ ve le. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh g'a meuꞈ jehˇ ve, aˉ poꞈ deh tuˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ leh g'a kaˆ jehˇ ve awˬ pawˆ hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chi maˇ chiˇ baˬ law le. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ coˇ caˇ leh te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tuꞈ hkanˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ ve lehˬ a shu awˬ pon le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, a neˇ naˬ hkanˍ leh nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ hk'aˬ hpfuhˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te taˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ lehˬ htawnˍ hk'aw chehˇ-a kaꞈ, hk'aˬ hk'e caw caw le k'o, htawnˍ hk'aw chehˇ-a ve kaꞈ, a shu awˬ pon k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ shawˍ leh k'oˆ k'o, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, yawˇ te taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ le naˍ k'oˆ ve k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ sheˍ ve k'oˆ ve yawˇ le. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e co ha awˬ g'aˇ shaˉ maˇ cuˬ le naˍ, nyi ma luˬ jaˇ-oˬ le naˍ k'oˆ ve le. Yawˇ nyi ma luˬ tuˬ ve maˇ dawˇ nyi. Oˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ haꞈ shaˉ taˍ ve ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ luˬ chehˇ-oˬ le naˍ, hpehꞈ bawˬ chehˇ-oˬ le naˍ, dawˇ haˍ chehˇ-oˬ le naˍ, uˉ peunˍ sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ leh nyi ma i chehˇ-oˬ le naˍ, yawˇ chi dawˇ hkiˉ ve law k'oˆ ve le. Shu awˬ pon dawˇ nyi jaˇ, dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ pon awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ taˇ leh kanˉ te ve, chi ve lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ te tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve le. Pawˇluꞈ htaꞈ ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve ceˇ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha te taˍ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha te taˍ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ Liꞈ hpu ca henˇ peuˬ leh, le, Liꞈ hpu henˇ peuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ te maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve daˇ leh teˇ hpaˍ oˇ ve chaw g'a loꞈ te ve a hkaw-anˬ k'a shu piˇ laˇ le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Aˉ nyi oˇ teˇ hpaˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve le, Liꞈ hpu henˇ leh tawˆ la ve teˇ k'o cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na chiˇ aꞈ leh te ve chaw chi yaꞈ k'oˆ ve le, yaꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, chiˇ aꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi maˇ yehˇ law k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha yehˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve pa taw yoˬ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ gaˇ leh ca chehˇ a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh g'a te a ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te laˇ leh g'a te a ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve a hpaw toˇ chaw a k'awꞈ cawˬ mehˍ le. Maˇ te gaˇ, maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ yehˇ gaˇ jaˇ ve pa taw leh teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw yuˬ keu piˇ ve law le. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw ceh zuh lehˬ kanˉ g'a te k'ai ve chaw kaꞈ mawˬ jaw. Chi ve chaw aˬ ma pa taw leh G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh k'oˆ ve le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ca g'uˇ te gaˇ leh maˇ heˆ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ leh maˇ heˆ, nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh maˇ heˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te taˍ laˇ ve pa taw chehˇ kuiˬ chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ teh taˍ laˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve mehˍ le. G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te taˍ laˇ ve pa taw leh, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha pon kanˉ te tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te taˍ leh yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ chehˇ htawˇ teˇ hkui teˇ hkui haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ k'oˆ a taˍ le, haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ a laˇ ve teˇ htaˇ hk'e k'oˆ le, oˇ G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ ve sha ve hehˉ dawˇ leh haˍ tcaꞈ law k'oˆ ve le. Haˍ tcaꞈ k'oˆ ve le, htaˇ k'oˆ hk'e le yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ haˍ tcaꞈ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ haˍ tcaꞈ law k'oˆ ve le. Chi pa taw ha pa hpfuhˇ aˉ daꞈ daꞈ te k'o, le, ha pa hpfuhˇ aˉ daꞈ daꞈ te k'o, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ te gaˇ ne, haˍ tcaꞈ law. Ngaˬ hui chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'a puiˉ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi le, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te taˍ laˇ ve, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve chi yawˇ nawˬ htaꞈ yehˇ gaˇ ve pa taw yoˬ mehˍ le. Nawˬ maˇ heˆ kaꞈ shu hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve le. Shu hk'a biˇ cawˬ. G'uiˬsha yehˇ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ, nawˬ htaꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw ha lehˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve le. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te, taˇ hk'aˇ chehˇ naˉ ne le. Nawˬ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha chi nawˬ hk'a naˉ jaˇ la k'o teˇ hkui yuˬ jehˇ la ve law mehˍ le. Hk'a naˉ jaˇ la k'o yuˬ jehˇ la ve, kanˉ maˇ tcuh la ve law k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh taˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ ve hk'aw hk'a dehꞈ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te taˍ laˇ ve pa taw yoˬ. Awˬ ceˬ te tuˬ a hkaw-anˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw yoˬ. Chehˇ kuiˬ chi teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ teh taˍ laˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te, haˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ g'a hpuˇ ve teˇ tiˉ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ ve law k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. A k'o, hk'awꞈ naˉ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh htaˇ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ mehˍ le. Teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ henˇ yuˬ ve ceˇ. Toˇ paˉ te leh Pawˇluꞈ geh k'o, Tiˆmoˉseˍ le henˇ yuˬ ve yoˬ le. Yawˇ geh lo awˬ hawˉ lo kanˉ te tuˬ ve teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh kanˉ te tuˬ ve chaw htaꞈ g'awˬ yuˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ hk'e le yoˬ mehˍ le. Yawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ g'awˇ leh te k'ai laˇ tuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve le. Kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ leuˆ yuˬ ve law. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Yawˇ te taˍ ve kanˉ oˇ ve chi yawˇ peuˬ-a laˇ k'o peu-eˬ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Yawˇ awˬ co-e peuˬ-a laˇ k'o peu-eˬ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. K'awꞈ caˉ leh kanˉ chi htaꞈ te k'ai tcuh gaˇ ve pa taw le, yawˇ geh lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, a shu yawˇ ve kanˉ te chehˇ ve oˇ ve htaꞈ laꞈ sheh che leh awˬ hk'aw leh hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ-a tuˬ ve chaw ngaˬ hui chi cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve le. Aˬ nyi aˉ htaˇ Shaˍlonˉ paˍ nehˉ k'oˆ ve ngaˬ hk'a dehꞈ na chehˇ ve le, သဘောကျ jaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ cheuˬ maˇ cheuˬ ve k'oˆ ve chaw ceˇ, aˬ nyi aˉ teˇ g'aˇ le le ka tuˬ le, chaw teˇ g'aˇ cheuˬ maˇ cheuˬ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ yawˇ geh yawˇ ve laꞈ sheh yawˇ geh teˇ geh yawˇ ve kanˉ htaꞈ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'awˇ paˍ hk'aˬ ma hu tawˆ le k'oˆ ve chi a yeˆ g'aꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve chaw cheuˬ ve chaw tehꞈ shu kuˬ ve ceˇ le. Yawˇ hk'aˬ ma cheuˬ ve chi yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la, yawˇ hu tawˆ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ geh lo g'a mawˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ laꞈ sheh che leh awˬ hk'e leh nawˬ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai tuˬ ve chi a yeˆ uiˍ ve law k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon loˍ-a law k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ k'o te chehˇ-aw hehˉ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ceuˇ caˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ oˬ ve a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve chaw chi awˬ, a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw chehˇ zuhˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ le. Teˇ kaˬ lo laˬ ve kanˉ te la ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ law. Hk'e k'o, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hu tawˆ ve teˇ hpaˍ chaw shaˍ leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw zuhˬ ve, aˬ ma pa taw leh k'oˆ k'o chi ve yawˇ chehˇ kuiˬ hpehꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ leh seˆ gaˇ leh haꞈ shaˉ la tuˬ ve chaw, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hu tawˆ tuˬ loˍ-a law k'oˆ ve a chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha Pawˇluꞈ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ma le k'oˆ k'o G'uiˬsha ve kanˉ paˆ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve yoˬ le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma uiˍ leh mvuh leh maˇ te. G'uiˬsha ve kanˉ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ paˆ piˇ taˍ ve law k'oˆ ve le. Nawˬ mawˬ jaw laˇ, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ na e jaˇ neˬ k'oˆ ve le. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ ve k'o na e a law k'oˆ ve le. Maˇ heˆ leh chi teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ laˇ k'o awˬ g'aˇ g'a jaˇ neˬ ve le. Chi teˇ g'aˇ laˬ laˇ k'o awˬ g'aˇ va g'a jaˇ mehˍ, awˬ g'aˇ cawˬ. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ le. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kanˉ paˆ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve mehˍ le. Nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ shiˍ chehˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ leh hk'aˬ ma kanˉ te laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ cawˬ jaw tuˬ yoˬ hehˉ le. K'awꞈ dawˇ nyi a nyi naˉ ne le hk'e k'o, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve kanˉ paˆ awˬ hk'aw lo te ceˇ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve kanˉ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ tuˬ le k'oˆ k'o, bon lawˬ ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a cawˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ kawˆ jaˇ ve laꞈ caˉ nyi maˬ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, bon lawˬ ve leh liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ ve mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw leh, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi beˬ maˇ g'a ce. Yawˇ kawˆ ve laꞈ caˉ awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ loˍ-a k'oˆ ve le. Bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ loˍ-a mehˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a bon lawˬ ve, saˍ ma na dawˇ sha pu teˇ k'o k'o chehˇ mawˬ le. Yehˬ k'a bon lawˬ ve chi hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ ve, hk'aˬ ma awˬ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ ma maˍ g'a ve, ngaˬ hui g'a k'aˉ k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ caˇ htaˇ ceh kaꞈ bon maˇ lawˬ puiˉ sheˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ law. Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ moˍ jaˇ-oˬ le, kuˬ dawˬ chaˆ piˇ maˇ heˆ k'o maˇ g'a sheˍ ve hk'a biˇ cawˬ le. A pa G'uiˬsha nawˬ ca laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ leuˉ maˇ g'a sheˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ le. K'oˆ guiˇ uiˍ guiˇ tuˬ tuˬ laˇ le teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ a sho-eˬ htaˇ awˬ puˍ awˬ pi co-e htaˇ ve yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, bon lawˬ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, kuˬ-a, chi teˇ hpaˍ shiˉ ngaˬ bon g'a lawˬ tuˬ ve nawˬ a ciˉ lawˬ-a k'oˆ ma k'oˆ ce le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ lawˬ maˇ puiˉ, nawˬ a ciˉ lawˬ-a. Ngaˬ caˬ shiˍ teˇ htuˉ pehꞈ laˇ k'oˆ ce le. Bon lawˬ tuˬ ve caˬ shiˍ teˇ htuˉ pehꞈ laˇ. Hk'e te leh awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ leh yawˇ a bon hk'a leh k'awꞈ lawˬ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ mehˆ cuˉ mehˍ k'oˆ leh mehˆ cuˉ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ ve chaw, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ la mawˬ leh, mehˆ chi k'oˆ-e hpaw nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui cu nyiˉ te leh tawˆ-e chehˇ law ce. Le, hkui cu nyiˉ te leh tawˆ-e chehˇ law. Awˬ te leh k'oˆ k'o bon lawˬ tuˬ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Kawˆ jaˇ, bon maˇ lawˬ puiˉ pa taw. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le, hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Maˇ heˆ dawˇ k'o nawˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ bon lawˬ tuˬ ve a lehˆ caˆ keu piˇ-a nyi le. Chi hk'e le cawˬ sheˍ law k'oˆ gaˇ ve naˉ ne. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ ve laꞈ caˇ lonˉ lehˬ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve laꞈ caˇ chi a yehˇ uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve awˬ laꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui mvuhˇ shawˉ tu la k'o G'uiˬsha awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ-aw leh-a k'oˆ piˇ ve le. Mvuhˇ shawˉ tu la k'o lehˬ, mehˆ hk'ehˇ shiˉ sheˍ k'oˆ leh, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ shiˍ leh dawˇ nyi k'ai ve, G'uiˬsha a pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ k'oˆ ve le. Awˬ htaw teˇ nyi ma kanˉ g'awˬ te k'ai k'o, mvuhˇ hpeuꞈ tcuh yaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ geh hk'aw lo oˉ k'oˍ shiˍ teh piˇ-a k'o lehˬ maˇ nawˇ mehˍ. A pa G'uiˬsha teˇ nyi ma haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ hkawˇ maˇ nawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ g'aˇ chi kanˇ paˆ uiˍ-a mehˍ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ maˇ g'a le. Bon lawˬ, bon hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve chaw chi nyiˇ pun G'uiˬsha awˬ bon naꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ ve le. Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca, G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ kanˉ te ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Yaꞈ sha k'o hk'e le haˍ ve hk'aˬ ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve teˇ tawn chi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, ngaˬ k'awꞈ g'aw leh k'awꞈ htehˍ ve le. Awˬ hoˉ awˬ naˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai ve teˇ ceuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui shehˆ naˍ riˍ gaˬ awˬ lawn le teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ shiˍ hoˆ gaˇ la ve cawˬ ve, ngaˬ k'oˆ hk'e le naˍ riˍ cawˬ ve le. Chaw yaˇ ve naˍ riˍ teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ chi shaˍ te shaˍ leh daꞈ hkehˇ peuˬ-e-oˬ ve awˬ yanˇ cawˬ law. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ htaˇ shaˍ ma lonˉ na dawˇ sha poˇ geh ngaˬ hui teˇ geh pawehˇ te-a ve nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ htaꞈ teˇ geh te-a le. Saˍ laꞈ teˇ htuˇ uˉ-a awˬ bon te leh oˇ ve a ciˉ hpaw-a laˇ le. k'oˆ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ a k'a pawehˇ te laˇ ve, k'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi awˬ ma le k'oˆ k'o, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ lehˬ, liꞈ k'uˉ hk'aw lo nyi g'a-oˬ mehˍ. Liꞈ k'uˉ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e g'a-oˬ mehˍ le. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ k'aw ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, mehˇchawˇ ma yoˬ le. Mehˇchawˇ ma k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, hk'aˬ ve awˬ lawn ngaˬ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ ehˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn ehˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ i jaˇ dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ chaweh awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'aꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a biˇ g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˇ maˬ ceh tiˉ keu a laˇ ve awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chi awˬ mehˇchawˇ ma yoˬ. Yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve yaˇ miˇ ma yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a poˍ chi htaꞈ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Siˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Zeˍraˍtaˆ venˇ awˬ paˇ lo yawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaw toˇ a ve le awˬ tehˬ k'o Eˇliˇyaꞈ chaw hpaw toˇ a ve oˇ teˇ hk'aˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇ ma teˇ g'aˇ chi suhˆ g'awˆ toˇ chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ ceˇ le. Suhˆ g'awˆ toˇ chehˇ ve g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ meuꞈ jaˇ leh, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ geh awˬ lawˬ caˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve le. Iˉ kaˆ chiˇ tawˍ laˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ iˉ kaˆ ca k'awꞈ yuˬ e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, hkaoˍmonˇ kaꞈ a ciˉ te veu laˇ k'oˆ ve le. Cawˬ k'o hkaoˍmonˇ kaꞈ a ciˉ te veu laˇ ce. Yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui geh lo meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ gaˬ la ve pa taw, shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˇ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. G'uiˬsha a hkaw a piˇ taˍ ve. Hk'e k'o, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ geh yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Jawˬ meu-e a ciˉ leh hkaoˍmonˇ yawˇ nyiˇ g'aˇ te caˇ tuˬ ve, jawˬ meu-e a ciˉ leh shaˍ loˍ chu a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve ce le. Hk'e te yawˇ k'oˆ piˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, naˉ neˬ le ngaˬ hui geh kaꞈ jawˬ meu-e a ciˉ leh shaˍ loˍ chu a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi ve caˇ peuˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ pa taw, chi caˇ peuˬ k'o g'a hkanˍ suh ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ce le. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve, Taˇ dawˇ haˍ. K'oꞈ e leh hkaoˍmonˇ te veu laˇ ce. Ngaˬ geh kaꞈ teˇ diˬ yuˬ veu laˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ, cawˬ taˍ ve hkaoˍmonˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ yaˇ nawˬ nyiˇ g'aˇ caˆ. G'uiˬsha chi nawˬ huiˉ nehˬ awˬ hk'oˆ lo le caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ pehꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te yaˇ miˇ ma chi yawˇ geh lo cawˬ a ve chaw chi maˇ heˆ tiˉ yoˬ le. Jawˬ meu-e a ciˉ leh shaˍ loˍ chu a ciˉ ceh tiˉ yoˬ. Chaw chi maˇ maˇ pehˬ caˍ tuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ caˍ tuˬ ve yawˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi maˇ g'awˬ hk'aˆ chehˇ law le. Eˇliˇyaꞈ htaꞈ hkaoˍmonˇ hk'a dehꞈ te ve laˇ leh ca yuˬ k'oˍ la ve teˇ diˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ ve law. Meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ yanˇ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ ve awˬ yanˇ oˇ ve ponˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve jawˬ meu-e oˇ ve chi maˇ peuˬ puiˉ ce le. Teˇ pawˆ te caˇ peuˬ k'o, teˇ pawˆ te caˇ tuˬ ve k'awꞈ cawˬ la ve oˇ ve hk'aw, anˇ lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve le. Shaˍ loˍ chu chi maˇ ceh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ hu peuˬ k'o, teˇ pawˆ oˇ ve k'awꞈ hu caˇ tuˬ ve k'awꞈ cawˬ la ve. Teˇ nyi po teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ G'uiˬsha naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw teˇ k'o chi ve chi maˇ heˆ ceh dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kanˉ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve law. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ taˍ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ chi naˬ leh suh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le? Ngaˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve suh laˇ-oˬ. G'uiˬsha chi yoˬ hk'awꞈ laˇ ve law. Hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Awˬ bon oˇ ve chi yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a ve. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ geh cawˬ ve a ciˉ ceh tiˉ dawˇ taˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon tanˇ piˇ leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve pa taw g'a ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ, shu aꞈ caˍ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a naˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ mehˍ le. Haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ ve le. A cawˬ k'oˆ yoˬ ehˍ neˍ k'oˆ ve le. A viˉ-oˬ, teˇ hk'aˇ lo kanˉ te a yoˬ ceˇ mehˍ, hpu a ciˉ keu la-o ceˇ mehˍ, a cawˬ k'oˆ yoˬ ehˍ neˍ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve le. aˉ cawˬ k'oˆ yoˬ neˬ. Maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ, maˇ taˇ k'o maˇ cawˬ k'oˆ leh, maˇ taˇ maˇ luˬ k'o maˇ cawˬ k'oˆ ve, maˇ cawˬ ve chaw maˇ taˇ leh maˇ cawˬ ve ce k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ mehˉ, G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi a shuˍ le k'oˆ k'o, Dawˍkaˍ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ ve Dawˍkaˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ma ma maˇ mawˬ. Teˇ cawˇ ehˉ ceh tiˉ bvuhꞈ taˍ ve le. Dawˍkaˍ caˉ daꞈ leh yawˇ te ve kanˉ chi maˇ heˆ ceh tiˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. Oˇ ve hk'aˬ le k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 36 te leh 42 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ le k'oˆ k'o, Yuˇpeˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh Daˍbiˉtaˆ kaꞈ k'oˆ ve le. Daˍbiˉtaˆ kaꞈ k'oˆ ve, Dawˍkaˍ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ daꞈ ve kanˉ te ve ceˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Daꞈ ve kanˉ te ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o shu ha k'aˉ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, tanˇ piˇ ve htaꞈ te ve ceˇ. Yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ te ve, shu ha kaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, shu ha kaꞈ tanˇ piˇ ve nyi ma leˬ jaˇ ve. Hk'e k'o yawˇ puiˉ a ve cheuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ geh lo mawˇ tawˇ puiˉ ve g'oꞈ ehˉ teˇ hk'aw cawˬ ve naˉ ne le, mawˇ tawˇ puiˉ ve. Chi pa taw yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ paˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ hawˬ ve k'oˆ ve le. G'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le naˍ, ngaˬ hui g'aˇ va g'a jaˇ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ suh laˇ sheˉ laiˉ jaˇ le. Chi pa taw peuˬ aˉ htaˇ yawˇ tawˇ piˇ a ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ k'aꞈ yuˬ maˍ piˇ ve chi k'oˆ ma le. Peuˬ aˉ htaˇ k'o ngaˬ hui a chi hk'e te haꞈ shaˉ laˇ ve, chi hk'e te awˬ bon te laˇ ve, maˇ leuˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ Dawˍkaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve hk'e le kanˉ te taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu awˬ pon kanˉ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon i jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ taˍ ve g'oꞈ ehˉ teˇ hk'awˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw maˇ maˇ awˬ pon veuꞈ k'aˇ hk'a biˇ g'a veuꞈ leh le, ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˍ ve law k'oˆ ve le. I ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ aw mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ le. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a. Liꞈ kaꞈ maˇ g'a henˇ jaw leh G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a. Maˇ heˆ k'oˆ ve le. Nawˬ chiˇ aꞈ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ, puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ chiˇ aꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ yuˬ yehˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha yehˇ a laˇ k'o, aˉ lawꞈ lawꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te tawˆ la g'a ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi a shuˍ le k'oˆ k'o, Peˍtruˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maˇ kuˬ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ yawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te le? Aˬ htoꞈ ma te le? Ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve, ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ ca ve awˬ lawn teˇ k'o shiˍ jaˇ mehˍ le yoˬ. Ngaˇ ca ve awˬ lawn shiˍ jaˇ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ tuˬ awˬ pon yawˇ ve haw lawꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw lawꞈ k'oˍ chi teˇ nyi teˇ nyi yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ pon teˇ maˇ htuˇ saˇ chi ve a ngaˬ leh kanˉ ca te kaꞈ, chi ve a ngaˬ leh awˬ hk'aw leh teˇ hkui teˇ yanˇ ca yehˇ ve yawˇ awˬ pon maˇ htuˇ saˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi yawˇ ve haw lawꞈ k'oˍ oˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˍ ngaˍ piˇ a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Chaw maˇ chaweh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve haw lawꞈ k'oˍ hk'oˆ taˆ mui a leh chaw chi ma ma ve htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw maˇ maˇ kaˇ tuˬ a hkawnˍ g'a ve yoˬ. Oˇ ve tiˉ maˇ heˆ leh, Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi leuˆ yuˬ piˇ leh, ngaˇ ca paˍ teˇ caˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tcuh le. Chaw ca paˍ hpehꞈ tcuh la ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ g'a tuˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Teꞈ chiˇ aꞈ cawˬ neˬ taˇ k'oˆ mehˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ maˇ jaˇ. Oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve chaw, k'aw jaw hk'oˆ huˉ a leh, bon maˍ paˍ te htaˇ G'uiˬsha kanˉ maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le te hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le te hpehꞈ ve, bon kanˉ te tuˬ ngaˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ aˉ cawˬ. Taˇ k'oˆ chehˇ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma a ciˉ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon nawˬ chiˇ aꞈ leh te piˇ chehˇ k'o, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha kanˉ yoˬ. Yawˇ awˬ ti yawˇ G'uiˬsha chi a hkaw aˬ piˇ laˇ taˍ ve k'o, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw ve, bon maˍ ve kanˉ maˇ te g'a k'ai a piˇ, g'uˇ suhˍ tawˆ e leh liꞈ hkawˇ maˇ k'a g'a k'ai a piˇ, hpu taˇ shaw ve lehˬ nawˬ te puiˉ a le. yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ te puiˉ leh, hpu taˇ shaw ve ceh lehˬ te puiˉ a le. Oˇ hk'e ceh te chehˇ kaꞈ nawˬ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ. Bon yehˬ shiˆ piˇ ve ceh kaꞈ nawˬ G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw aˬ maˇ heˆ teˇ hpaˍ ce a law g'awˆ keu piˇ ve kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve chaw G'uiˬsha kanˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ uiˍ jaˇ ve htaˇ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh g'a k'oˆ k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu nyi leh shu henˇ yuˬ chehˇ law k'o kaꞈ, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha nawˬ geh cawˬ ve i jaˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ geh cawˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ, yaˇ ehˉ le. Yaˇ ehˉ ceh k'oˆ a laˇ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 5 te leh 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ laˇ-oˬ. Chaw chi ma ma chehˇ a ve yoˬ. Awˬ hinˉ hpaˆ hpaˆ chaw chi ma ma chehˇ a ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ awˬ meuꞈ laˇ-oˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve k'o, oˇ teˇ ngaˬ k'oˆ ve le, deˍnaˍriˍ teˇ pehꞈ ve kaꞈ chaw teˇ g'aˇ ve g'aˇ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ ve le. Chaw chi ma ma ve htaꞈ caˍ tuˬ ve hpu 200 hpaˆ loˍ ve ceh yawˇ hui le. Oˇ hk'e le ve hpu 200 hpaˆ loˍ ve k'oˆ ve, hk'e k'o 200 hpaˆ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh le, aˬ htoꞈ ma cawˬ le nawˬ hui geh, aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ca nyi toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh lo shiˍ chehˇ ve le. Ngaˇ nyiˇ hkeh leh hkawnˍ mawˇ ngaˇ diˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hkawnˍ mawˇ oˇ ve htaꞈ bon chiˇ mvuh leh pehˬ caˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ g'awˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ. Oˇ ve chi a shuˍ ve chiˇ aꞈ ve le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ ehˉ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui hkawnˍ mawˇ vuiˬ piˇ jaw mehˍ laˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, miˇ chaw tehˉ hk'aw hkawnˍ mawˇ vuiˬ doˆ piˇ a k'o, ngaˬ yaˇ hk'e k'o lehˬ chi hkui yawˇ mvuhˬ cuˬ taˆ chehˇ ve le. Hkawnˍ mawˇ tehˉ miˇ chaw hk'aw g'awˆ doˆ piˇ a k'o lehˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htehˇ caˆ mehˍ yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, aˬ meh teˇ hkui k'ai leh yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ k'o lehˬ, hkui leuˆ hkui leuˆ hpeuꞈ caˇ chehˇ ve le. Caˇ tuˬ keu a piˇ k'o, yaˇ ehˉ ve taˍ bawˇ taˍ baˬ g'aˇ cawˬ caˇ ve yoˬ le. Haꞈ shaˉ ve maˇ cawˬ naˉ ne le, caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ a leh awˬ hk'aw leh g'aꞈ na toˇ hk'aˬ cawˇ cawˇ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve htaꞈ na sha naˍ maˇ shiˍ le. Yaˇ ehˉ chi kaꞈ yawˇ caˇ tuˬ kaꞈ leuˇ ve law k'oˆ le, caˇ tuˬ miˇ chaw hk'aw doˆ k'oˆ a kaꞈ leuˇ leh, chaw chi ma ma g'a caˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, k'awꞈ g'awˆ hk'awꞈ a ve kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˉ g'a ve k'oˆ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ ve ngaˬ kaˇ jaw ve 12 hk'awꞈ lawˉ g'a ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ tiˉ cawˬ leh 12 hk'awꞈ lawˉ teˇ g'awˆ g'a ve heˉ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ hk'a biˇ cawˬ hk'e k'o, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ lawˉ g'awˆ g'a naˍ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e le, liꞈ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve g'a g'aw jaw tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te a laˇ k'o, anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw cawˬ tawˆ la ve law k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ yawˇ ve chiˇ aꞈ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ cuˇ leh chaw maˇ maˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui i ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve k'o, G'uiˬsha yehˇ chehˇ awˬ mehˍ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi aˬ ma le k'oˆ k'o, sheh htaˇ hpu 1000 g'a ve, 5000 g'a ve, 2000 g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ poˬ le. Na yuˬ puiˉ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'oˆ poˬ. Kanˉ te puiˉ jaˇ ve awˬ lawn k'oˆ poˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ yuˬ peuˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, 5000 g'a ve teˇ g'aˇ leh 2000 g'a ve teˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ peuˬ pa taw, a shu awˬ lawn k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ le k'oˆ k'o, 1000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ piˇ aˉ ve chaw hk'aˬ ma le, 1000 hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, duˇ faˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ htaˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ htaˇ awˬ shehˍ hpaˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, haiˬ leh bawˬ ve awˬ ceˬ-oˬ k'oˆ ve mehˍ le. Haiˬ leh bawˬ ve awˬ ceˬ-oˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, bawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ shawˍ taˍ ve, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ law. Ngaˬ k'oˍ g'aw nyi teˇ htaˇ le, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ hk'a biˇ cawˬ law. Awˬ lawn teˇ maˬ ma ceˇ le, g'a yaꞈ taw ve, g'a yaꞈ taw ve. Bawˬ chehˇ k'o lehˬ, nawˬ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ te k'o lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hpehꞈ le, g'a yaꞈ taw ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve mehˍ le. A shehˆ kuˬ yaˇ sheˍ lehˬ, Liꞈ hpu 1000 g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ g'a yaꞈ taw ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 10 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, caˬ g'euꞈ yaˇ htaˇ zuhꞈ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ zuhꞈ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Bawˬ chehˇ k'o lehˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'a yaꞈ taw tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a tuˬ ve, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha kanˉ tcuh piˇ kaꞈ maˇ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ aˬ htoꞈ ma le. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve. Kanˉ te k'ai ve muiˬ caˇ paˍ lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ yanˇ htaꞈ hk'e le te sho chehˇ ve chaw lehˬ, chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ hk'e ceh le, hk'e le te sho chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ teh laˇ ve mehˍ le. Awˬ yanˇ teh laˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 24 naˍ riˍ awˬ leuˉ g'a ve shu a shuˍ cawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha chi hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ piˇ laˇ le teˇ nyi ve a? 24 naˍ riˍ hk'a shuˍ ehˍ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ a ciˉ g'a leuˉ ve nawˬ chi a ciˉ cheuˬ leh k'oˆ leh cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ 24 naˍ riˍ piˇ laˇ taˍ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ G'uiˬsha hpu teh taˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui geh lo chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Mawˇ laˬ-oˬ, awˬ hkawˇ kaꞈ veˆ veˆ k'ai-oˬ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ veˆ veˆ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi hkawˇ yehˬ k'a gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ k'a law k'oˆ ve le yoˬ. Mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nyi ve hkawˇ yehˬ yawˇ hkawˇ yehˬ k'a gaˇ ve. Shu geh hkawˇ yehˬ ca loꞈ k'a la k'o, shu awˬ hkawˇ maˇ hawˍ le. Yawˇ teˇ pawˆ k'a laˇ k'o lehˬ, hkawˇ yehˬ hk'aˬ maˇ daꞈ k'a yaꞈ piˇ leh teˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ le. Yawˇ k'o yawˇ cawˇ a ve te a ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ yawˇ. Teˇ shiˉ le le k'a ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le k'a ve yoˬ. Te gaˇ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ hkawˇ piˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te a law k'o yoˬ le. Te gaˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ leh la ve awˬ yanˇ cawˬ law k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Chi ve chaw shu a hk'aiˉ ve maˇ heˆ le, taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve chaw, awˬ yanˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ law. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ yanˇ htaꞈ hk'e le te sho chehˇ ve chaw lehˬ, chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve law. Hk'e k'o awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve law. G'uiˬsha ve kanˉ te g'a htaˇ hk'a dehꞈ te. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ laˇ hk'e le. Nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kanˉ te g'a chehˇ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ te mehˍ. Mawˇ la laˇ k'o te maˇ gaˬ-oˬ law k'oˆ ve le. Nyi ma k'o awˬ k'ai gaˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ to k'ai maˇ gaˬ-oˬ law k'oˆ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Chi pa taw awˬ g'aˇ cawˬ a htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ a htaˇ, G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kanˉ hk'a dehꞈ te le. Hk'e k'o, kanˉ te k'ai ve muiˬ caˇ paˍ lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh hk'a dehꞈ te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Teˇ nyi pon teˇ nyi lawꞈ ve caˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ hu tuˬ ve loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ma le k'oˆ k'o, bawˬ zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma gaˬ la tuˬ le k'oˆ k'o, haˍ ve ceˇ. Haˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ leh ka naˉ 14 ka naˉ 23 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, nawˬ kanˉ te k'ai ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ hu g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ mui taˍ leh tawˇ tiˉ maˇ chehˇ ve k'o, haˍ g'awˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e hteˇ lehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Nawˬ mui taˍ leh tawˇ tiˉ maˇ chehˇ ve k'o, haˍ g'awˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui cawˬ mehˍ le. Te tuˬ cawˬ ve kanˉ te tuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naꞈ uˉ te mehˍ jaˇ ve pa taw leh, te tuˬ a g'awˬ leuˇ leh, le mvuhˇ k'aoˍ hpeuꞈ la yoˬ. Te ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ le. Hk'e k'o te tuˬ ve kanˉ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ hk'a dehꞈ te. Maˇ te leh, mui taˍ leh tawˇ tiˉ yaw chehˇ law k'o, awˬ yanˇ htaꞈ tiˉ te sho chehˇ law k'o, g'a haˍ g'awˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ, aˬ ma le, ngaˬ hui haꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ shawnˍ aˬ htoꞈ ma le, g'a meuꞈ jehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve mehˍ le. A lo awˬ maˇ meuꞈ jaˇ k'oˆ maˇ ne k'oˆ a leh zuhꞈ hpui hk'aw tiˉ zuhꞈ chehˇ ve, awˬ maˇ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ leh nawˬ bawꞈ k'aw hk'aw ca loꞈ la tuˬ maˇ heˆ vaˬ le. Hk'e k'o caˇ tuˬ oˇ ve chi yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ leh nawˬ bawꞈ k'aw hk'aw loꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ caˇ tuˬ meuꞈ ve oˇ ve aꞈ, na e la tuˬ aˬ ma g'a te tuˬ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai leh g'a ca leh g'a keu leh g'a caˇ ve yoˬ heˆ laˇ le. g'a meuꞈ jehˇ tuˬ yoˬ. Taw naˆ ve ka naˉ ve 19 ka naˉ 15 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ le, bawˬ chehˇ gaˇ ve chaw hui bawˬ zuhꞈ chehˇ taˍ-oꞈ ceˇ. Bawˬ chehˇ gaˇ ve chaw hui bawˬ zuhꞈ chehˇ taˍ-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve mehˍ le, bawˬ zuhꞈ gaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bawˬ zuhꞈ chehˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma gaˬ la tuˬ le k'oˆ k'o, g'a meuꞈ jehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ shawˉ htaˇ shaˍ ma lonˉ na dawˇ sha peuˬ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ na k'ai ve, chi teˇ pawˆ lehˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve kanˉ te tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ ngaˬ hui le. Yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ve kanˉ meh chi ma ma cawˬ law k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ k'ai-oˬ le. A hpaweh chaw awˬ htaiˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, a teˇ chaw hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, maˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ bawˬ leh maˇ te k'o-e, g'a meuꞈ jehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le le, uiˍ la mvuh la maˇ g'a, hk'aˬ htaˆ k'aꞈ chi ceh g'a hk'aˇ chehˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Maˇ uiˍ la puiˉ, maˇ uiˍ la puiˉ k'oˆ leh hk'aˬ htaˆ g'a hk'aˇ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Uiˍ la tuˬ aˬ ma g'a te tuˬ le. Nawˬ awˬ to g'a tu te tuˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a tu te tuˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve. Taw naˆ ve liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 31 leh 34 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw bawˬ teˇ hpaˍ ve hko mehˍ mvuhꞈ peh jaˇ law ceˇ. Chaw bawˬ teˇ hpaˍ ve hko mvuhꞈ peh jaˇ law ceˇ. Mvuhꞈ peh jaˇ, mvuhꞈ peh jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hko ko-a ve k'aꞈ paˆ poˬ law k'oˆ ve k'o le. Hko ko-a ve k'aꞈ paˆ poˬ ceˇ, mvuhꞈ kaꞈ peh jaˇ. Aˬ ma te le, yawˇ bawˬ tiˉ bawˬ chehˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ kuiˬ teˇ cawˇ kaꞈ maˇ te leh bawˬ tiˉ bawˬ chehˇ pa taw, paˆ k'ai chehˇ ve yehˬ hk'a biˇ cawˬ. Mvuhꞈ naˉ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ jaˇ ve yehˬ k'a hk'a biˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ maˇ te, a shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw k'oˆ ve, bawˬ chehˇ gaˇ ve chaw hui hk'a lehˬ bawˬ zuhꞈ taˍ-oꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'a meuꞈ jehˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ k'o chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ceˇ le. G'a dawˇ haˍ ve yoˬ. G'a dawˇ haˍ ve yoˬ. Taw naˆ ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ ehˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ti mi mehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ca bawˬ zuhꞈ toˇ chehˇ ve chaw lehˬ, teꞈ chiˉ g'a g'euꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Te tuˬ cawˬ ve kanˉ awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te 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 leh, oˇ awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la-oˬ htaˇ leh ca g'euꞈ yuˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ k'o maˇ te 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 leh, awˬ bon tawˆ la-oˬ htaˇ ngaˬ te-a ve vaˬ ca k'oˆ gaˇ ve hk'a biˇ cawˬ le. Chi hk'e le maˇ hpehꞈ cawˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Ti mi mehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ca bawˬ zuhꞈ toˇ chehˇ ve chaw chi teꞈ chiˉ g'a g'euꞈ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve le. Maˇ g'a g'euꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ yawˇ aˉ te-a ve le. Yoˬ le. Chi pa taw leh, bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi g'a dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ jaˇ. Oˇ shu k'o ha lehˬ ha k'a g'euꞈ jawꞈ chehˇ-oˬ le. Chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh pehˇ teˇ hpaˍ te chehˇ-oˬ. Poˬ htawˇ ngaˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ aˉ cawˬ law k'oˆ ve naˉ le. Dawˇ haˍ jaˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ceˇ le. Taˇ zuhꞈ chehˇ. Taw naˆ ve ka naˉ ve 20 ka naˉ 13 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ zuhꞈ ve tiˉ te chehˇ k'o, haˍ g'awˇ la tuˬ yoˬ. Kanˉ te chehˇ ve k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Zuhꞈ teˇ zuhꞈ chehˇ k'o, haˍ g'awˇ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ sheh ve hk'a shuˍ pa taw maˇ k'awꞈ k'oˆ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ma le. Choꞈ k'oˆ oˉ k'oˆ te ve, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ yoˬ. Chi le, yoˬ maˇ heˆ laˇ. Bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ yoˬ. Tawˇ pa haˉ te leh, siˍ iˉ maˍ ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e chi hk'e g'a te maˍ ve vaˬ maˬ hk'a hk'a dehꞈ g'a gu ve mehˍ k'oˆ piˇ k'o, saˍ laꞈ ma-oˬ, liꞈ k'uˉ ma cawˬ leh k'oˆ ma, liꞈ hkawˇ pawehˇ te piˇ-a tuˬ ve pawehˇ ca maˇ g'a leh k'oˆ ma, a g'aw maˇ taˇ laˇ leh k'oˆ ma, le, a duˇ chi teˇ tcuhˉ kaˇ ciˇ maˇ jaˇ laˇ leh k'oˆ ma, maˬ hk'a gu maˇ taˇ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e le, hk'e k'o, choꞈ k'oˆ oˉ k'oˆ te ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ ve awˬ liˇ maˇ te gaˇ laˇ k'o k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'e maˇ te gaˇ, oˇ hk'e maˇ te gaˇ, oˇ hk'e hpehꞈ leh oˇ maˇ chi hk'e hpehꞈ leh k'oˆ ma. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi senˍ cheˬ k'oˆ ve le. Senˍ cheˬ piˇ jaˇ le. Piˇ puiˉ jaˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o, Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 26 ka naˉ 13 te 16 hk'aw k'ai k'oˆ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve tiˉ taˇ te chehˇ ceˇ. Chaw bawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ chi aˬ htoꞈ ma k'aꞈ shiˍ-aˬ dawˇ chehˇ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ mehˍ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ piˇ kaꞈ yawˇ shiˍ ve tiˉ te ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ pehˇ-a chi hk'e le ve le. K'oˆ piˇ-a k'o lehˬ yawˇ maˇ shiˍ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. K'awꞈ te tcuh k'o, chi ve chi chi hk'e te mawꞈ dawˇ ve k'oˆ ma k'oˆ k'o le, te miˬ maˇ shiˍ-oˬ ve, oˇ hk'e te mawꞈ k'oˆ ve dawˇ ma k'oˆ ve le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ uiˍ chehˇ ve k'oˆ leh ngaˬ te puiˉ a vaˬ k'oˆ ve, chi hk'e le ve chaw hk'aˬ hk'e ve a shu a le k'oˆ k'o le, chaw cheuˬ ve suhˍ g'aˇ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ chi a ciˉ cheuˬ a law tehꞈ dawˇ chehˇ ve chi k'oˆ ve le. Kanˇ paˆ cawˬ ve suhˍ g'aˇ kehˉ kaꞈ ngaˬ cheuˬ a dawˇ chehˇ ve chaw chi k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Tawˇ naˇ ve ka naˉ ve 26, ka naˉ 13, 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o chaw bawˬ teˇ hpaˍ chi teˇ kaˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Suh meuˇ kuˬ yehˬ miˉ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ oˇ dawˇ nehˉ k'o, yehˬ miˉ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ yeˬ chehˇ a ve hk'e le yoˬ. Jiˆ k'ai maˇ puiˉ ve hk'e le, chaw bawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ jiˆ k'ai maˇ g'a law ceˇ. Oˇ teˇ hk'a tiˉ chehˇ a ve. Chi htaꞈ pa taw Eˍsaˍsaˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Kanˉ te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, jiˆ k'ai maˇ puiˉ ve k'oˆ ve ngaˬ hui le. Te tuˬ cawˬ a kaꞈ maˇ te ve, te miˬ shiˍ a kaꞈ maˇ te ve, te tuˬ shiˍ a ve yoˬ maˇ te lehˬ, chi ve chi ve kanˉ lehˬ ngaˬ ve kanˉ yoˬ tehꞈ shiˍ a ve hk'aˇ maˇ te. Chi htaꞈ pa taw jiˆ k'ai maˇ g'a ve chaw bawˬ kuiˉ teˇ hpaˍ, aˉ hk'aw suh mvuhˇ kuˬ hk'a shuˍ k'ai maˇ gaˬ ve hk'e le, teˇ kaˬ tiˉ g'a bawˬ zuhꞈ chehˇ ve k'oˆ ve le, bawˬ zuhꞈ lawˬ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve le, bawˬ zuhꞈ lawˬ jaˇ ve pa taw k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Tawˇ naˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Chaw k'oˆ oˉ k'oˆ te ve chi ve lehˬ, chaw bawˬ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve le. Chaw bawˬ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'e le yoˬ. G'a tuˬ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e le yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Chaw bawˬ teˇ hpaˍ ve g'a tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ kaꞈ chi hk'e le yoˬ. Peuˬ ve teˇ htaˇ yaꞈ shi htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve hk'e le, 1000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ chi awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ law mehˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te shiˍ le k'oˆ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o, awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ aꞈ maˇ la hpoˆ la tuˬ ve laꞈ shawˍ piˇ aˉ ve yoˬ. Kanˉ te tuˬ piˇ aˉ ve yoˬ. Hpu chiˇ aꞈ piˇ aˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ te. Uiˍ la maˇ la tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ te tcuh a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ te. Hk'e k'o, puiˉ ve cheuˬ ve awˬ bon aꞈ nyi leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ aꞈ kanˉ chi aꞈ piˇ ve k'oˆ a law le. Puiˉ ve cheuˬ ve aꞈ nyi leh k'oˆ a ve. Hk'e k'o, yawˇ puiˉ ve cheuˬ ve oˇ ve aꞈ kaꞈ maˇ yehˇ. Chi hk'e te te a ve, awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ, yawˇ dawˇ ve awˬ teˇ ceuˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ aꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve chi, awˬ shehˍ hpaˇ ve dawˇ hk'aˇ maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ le, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ kehˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma awˬ bon piˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ a ve yoˬ ceh ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na maˇ shiˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ hk'aˬ ma awˬ bon te laˇ peuˬ ve, hk'aˬ ma te laˇ puiˉ ve le, hk'aˬ ma haꞈ shaˉ la puiˉ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ ma ma ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo bon naꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, shu beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ le, a ciˉ ca k'oˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ k'ai ve le, jaw k'ai ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve, a yeˆ g'a lawˬ k'oˆ ve a g'a mawˬ ve mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ma a shu yawˇ awˬ to po tiˉ nyi ve, chi hpaˇ chi a shu yawˇ awˬ to po tiˉ nyi ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ htaꞈ 1000 piˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi yawˇ g'a hkanˍ la ve htaꞈ tiˉ kawˆ chehˇ ve le. Chi ve hpu a yuˬ leh ca te k'o, ngaˬ te maˇ g'a naˍ le. Ngaˬ huiˍ a hehˉ, ngaˬ hpehꞈ bawˬ a hehˉ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ haꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˉ taˍ uiˍ chehˇ ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ ca chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh ngaˬ hui te maˇ g'a le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˉ haꞈ k'aˉ chehˇ ve naˉ ne le. A oˇ kanˉ chi teˇ maˬ te ve hkeuꞈ jaˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ haꞈ k'aˉ caꞈ k'oˆ ve le. K'oˆ puiˉ a meh la le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ haꞈ k'aˉ caꞈ ve heuˬ jaˇ, kanˉ maˇ te gaˇ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ haꞈ shaˉ chehˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve le. Ngaˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve ngaˬ awˬ pon, ngaˬ yehˬ k'a awˬ pon, ngaˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ pon tiˉ te chehˇ ve le. A shu yawˇ awˬ to po tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ma venˇbaˆ taˍ ve ce, yoˬ maˇ heˆ laˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ hpu ca hk'awꞈ piˇ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ nawˬ chi maˇ te te kuiˬ kaꞈ g'euꞈ cawˬ gaˇ ve, maˇ shaw hpoˆ kuiˬ kaꞈ, maˇ g'euꞈ kuiˬ kaꞈ shaw hpoˆ gaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ shiˍ jaˇ, nawˬ chi nyi ma maˇ daꞈ ve ngaˬ shiˍ k'oˆ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ sheˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. သခင်ကို ပြန်ပြီးတော့မှ အပြစ်တင် le. Hk'e k'o, bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi, chi hk'e le cawˬ lawˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Shu aꞈ tiˉ venˇbaˆ taˍ to chehˇ ve, nawˬ k'o chi hk'e le ceˇ mehˍ, oˇ hk'e le ceˇ mehˍ le, venˇbaˆ taˍ ve. Chi ve chaw yawˇ geh lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chaw maˇ daꞈ ve hpawˇ lo tiˉ nyi mawˬ ve, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo tiˉ nyi mawˬ ve, ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ maˬ yoˬ le. A shu yawˇ shu htaꞈ daꞈ ve hpawˇ lo maˇ nyi mawˬ piˇ puiˉ law k'o, ngaˬ hui chi kanˉ htaꞈ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh te k'ai maˇ g'a law k'oˆ ve le. Hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ a yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ a yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui gu piˇ a yoˬ k'oˆ ve, gu piˇ a yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ lawˉ ngaˬ hui g'a nyi le, g'a nyi tuˬ ve le k'oˆ k'o, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ le k'oˆ ve g'a nyi tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ ve puiˉ ve ceuˬ ve chi aˬ ma cawˬ law le k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ na piˇ ve, yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ meh aꞈ kuˬ leh na piˇ ve naˉ le. Yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ k'o, yawˇ geh aˬ htoꞈ ma awˬ bon ve, puiˉ ve ceuˬ ve aˬ ma cawˬ le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te puiˉ a le. Yawˇ geh daꞈ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma g'a henˇ yuˬ le. Yawˇ awˬ chawˇ chawˇ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ k'oˆ ve, A, chi teˇ g'aˇ chi liꞈ hkawˇ te puiˉ jaˇ mehˍ, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, O, chi teˇ g'aˇ chi, oˇ ve yaꞈ nyi media teˇ hpaˍ le, phone teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ puiˉ jaˇ mehˍ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te puiˉ a mehˍ, yawˇ edit teˇ g'aˇ kaꞈ te puiˉ a mehˍ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Chi teˇ g'aˇ chi nyi ma daꞈ jaˇ mehˍ, nyi ma zuhˬ jaˇ mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Teꞈ chiˉ kaꞈ a htuˇ saˇ mawˬ vaˬ k'oˆ laˇ ve le. Chaw chi teˇ g'aˇ nyi k'o, Teꞈ chiˉ kaꞈ a htuˇ saˇ neˬ chi hk'e ceh yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve aˉ taˍ chehˇ hpehꞈ la tuˬ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, shu htaꞈ daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ piˇ puiˉ tuˬ ve chi a yeˆ g'a law k'oˆ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve tiˉ nyi mawˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve uˉ nuˬ nehˆ hk'aw chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ loꞈ la ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ maˇ nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ cawˬ la ve yoˬ. Daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ a law. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chaw chi teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, yonˍ yaꞈ ve maˇ yonˍ gaˇ ve, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yonˍ yaꞈ ve maˇ yonˍ gaˇ ve, a sho-eˬ htaˇ yawˇ ve awˬ co-e htaˇ chaw awˬ ceˬ teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ ceˬ te paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hpfuhˇ piˇ htehˇ g'a ve ceˇ k'oˆ ve yoˬ sheˍ le. G'aˇ hpfuhˇ piˇ htehˇ g'a ve, hk'e k'o, maˇ hk'e k'oˆ le, awˬ shehˍ hpaˇ teh ve hk'e le g'a chehˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ caˍ ve hk'e le g'a caˇ ve, daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ ceˬ teˇ hpaˍ ve mehˆ shiˍ hk'aw chi awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve tehꞈ mawˬ ve naˉ neˬ le. G'aˇ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ piˇ laˇ ve, maˇ daꞈ ve ceh tiˉ yawˇ hui nyi mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ k'oˆ ve chaw, kanˉ te kaꞈ yawˇ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve ceˇ k'oˆ ve le. Laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o, maˇ yonˍ gaˇ, maˇ yonˍ g'a. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ-oˬ kaꞈ yawˇ maˇ yonˍ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yonˍ a yonˍ a k'oˆ kaꞈ maˇ yonˍ g'a ve hk'a biˇ cawˬ mehˍ le. Tawˇ pa te leh naˆ tsuhˇ ca gu k'oˆ ve yoˬ. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ geh k'ai ceˇ k'oˆ ma, yawˇ geh k'ai k'oˆ leh hkehˇ aw ceˇ k'oˆ ve le. K'ai leh naˆ tsuhˇ ca juˇ e leh maˇ k'awꞈ hkehˇ piˇ a k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ teˇ hk'e dawˇ a ve yoˬ k'oˆ ve le, maˇ hkehˇ hehˇ dawˇ a ve yoˬ k'oˆ ve le. Maˇ hkehˇ hehˇ dawˇ a ve k'oˆ ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve k'o le. Teˇ ceuˬ ceuˬ haˍ kuiˬ g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ haˉ hpeꞈ piˇ laˇ cawˇ htaˇ k'o piˇ laˇ ve le, maˇ piˇ laˇ cawˇ awˬ yanˇ g'a law ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ a le. Awˬ yanˇ g'a law leh haˆ haˆ maˇ g'a puiˉ k'o, hk'e dawˇ a ve yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha chi maˇ piˇ laˇ hehˉ tehꞈ dawˇ a ve yoˬ k'o, maˇ yonˍ yonˍ e te leh lawˬ chehˇ hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ tuˬ le le. Yoˬ mehˍ laˇ. Maˇ yonˍ yonˍ e te leh lawˬ chehˇ teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, haw lawꞈ k'oˍ teˇ maˬ iˉ kaˆ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw lawꞈ k'oˍ oˇ ve chi hpfuhˇ e ve ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ chi iˉ kaˆ hk'aw lo, iˉ kaˆ hk'aw lo k'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ chi bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve ceˇ, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ gaˬ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ chi hk'aw lo a ciˉ yuˬ tawˆ laˇ-oˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve ceˇ k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi G'uiˬsha chi haw lawꞈ k'oˍ teˇ hkeh la ve ceˇ, haw lawꞈ k'oˍ teˇ hkeh la leh, Hpaˇ-oˬ, laˬ-oˬ, haˉ taˇ la k'oˆ ceˇ le, laꞈ sheh cheˇ puiˉ-aˆ. Taˇ te, G'uiˬsha ga la piˇ k'oˆ ceˇ le. Ngaˬ ve G'uiˬsha ga la puiˉ-a, G'uiˬsha ga la piˇ k'oˆ ceˇ. Haˉ k'oꞈ-e k'oˆ ceˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ. Aˬ miˍ teˇ hkui gaˬ leh, huiˉ sha hpawˇ teˇ hkeh k'awꞈ laˬ ve, Hpaˇ-oˬ, nawˬ suh la laˇ yoˬ leh ni, haˉ taˇ la, laꞈ sheh cheˇ-a laˇ k'oˆ ceˇ, ngaˬ hui g'awˬ tawˆ laˇ. Yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve k'oˆ ceˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai, G'uiˬsha aˬ miˍ teˇ hkui ga laˇ-oˬ, ngaˬ bon lawˬ-a ve k'oˆ ceˇ le. Aˬ miˍ teˇ hkui lehˬ, caꞈ poˍ teˇ hkeh laˬ ve, yawˇ ca k'awꞈ ga la ve, haˉ laˬ-oˬ, ga laˇ. G'uiˬsha laˬ leh ga la tuˬ ve teˇ k'oˆ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha ga la tuˬ ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ lonˉ teˇ hkeh laˬ ve yoˬ. Ngaˇ lonˉ teˇ hkeh laˬ leh, po htoˇ hpeˇ leˆ hpeˇ leˆ te chehˇ ve chi hpaˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ lonˉ oˇ ve chi mehˆ cuˉ a leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ caˍ laˇ ve caˇ tuˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi, hk'e te chi leh chi htaˇ hpaˇ htaꞈ caˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh chi hpaˇ chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve, suh leh oˇ paˉ lo gaˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha na nyi ve ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ ngaˬ hk'e cawˇ cawˇ kuˬ chehˇ kaꞈ maˇ te aˉ ga laˇ ve le k'oˆ ve ma. Ngaˬ k'o nawˬ bon lawˬ tehˬ ve yoˬ le, ngaˬ a ciˉ ga laˇ ga laˇ k'oˆ leh bon lawˬ tehˬ ve a maˇ te aˉ ga laˇ ve le k'oˆ ceˇ. Hk'e te G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ a ngaˬ ga tuˬ ve chaw hpehˇ peuˬ ve shehˆ pawˆ gaˬ ve vaˬ k'oˆ ceˇ le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma tiˉ dawˇ nyi chehˇ naˍ maˇ sheˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ chehˇ a ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ maˇ nyi mawˬ lawˬ. Ngaˬ ga laˇ tuˬ ve a nawˬ chi yoˬ teˇ oˬ yoˬ a ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ shiˍ lawˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yoˬ a leh kanˉ te ve tawˇ a ve le, yoˬ a leh bon lawˬ chehˇ ve dawˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na maˇ yoˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw yonˍ yeˬ ve cawˬ piˇ leh a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi awˬ chi hpaˇ geh lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve a ma le k'oˆ k'o, kawˆ ve yoˬ yawˇ. Kawˆ ve yoˬ. Mehˆ e la ve a hkiˉ ve, sho e la ve a hkiˉ ve, maˇ te haˆ maˇ k'ai haˆ le. Tcuh piˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ ve, maˇ k'ai haˆ ve, kawˆ ve, chaw htaꞈ kawˆ ve cawˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui kanˉ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ve a sheˍ k'oˆ ve chi hehˇ a mehˍ le. Kawˆ ve yoˬ. K'aw jaw hk'oˆ maˇ taˆ e jaw ve chaw teˇ g'aˇ k'aw jaw hk'oˆ taˆ leh huˉ leh bon maˍ laˇ k'oˆ k'o, hkui tcuhˉ k'o venˇ venˇ k'ai ve yoˬ le. Kawˆ ve yoˬ. Maˇ te jaw ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ jaˇ. Chi hpaˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve aꞈ, kawˆ chehˇ ve law k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ kuiˬ teˇ cawˇ kaꞈ maˇ te kawˆ chehˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kawˆ kuiˬ kawˆ cawˇ kuiˬ awˬ ti maˇ heˆ k'o, kawˆ tuˬ maˇ heˆ law k'oˆ g'a naˇ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh kanˉ te tuˬ loˍ a lawˬ. Naˍ baꞈ k'awˇ maˬ teˇ maˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ. Chi hpaˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh kanˉ maˇ te yawˇ. Awˬ vuiˬ yuˬ leh kanˉ maˇ te k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o ka tiꞈ maˇ yeˬ. Chaw teˇ g'aˇ chi ngaˬ hui htaꞈ kanˉ piˇ la k'o yonˍ leh mehˍ. Maˇ yonˍ yonˍ-e te leh awˬ bon te leh, tawˇ pa haˉ te leh nawˬ tcuh hk'aw k'ai leh mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ ca vuiˬ tcuh laˇ ve k'oˆ loˬ. Nawˬ maˇ yonˍ ve, nawˬ maˇ yonˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ piˇ leh, hpu chi ve yuˬ k'ai leh mawˇ oˇ ve ca vuiˬ g'a laˇ mehˍ. Shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ mehˍ le. Yuˬ caˉ laˇ ve hkiˉ ve law yoˬ mehˍ laˇ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ caˬ hk'aw bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e yoˬ. Nawˬ a shu maˇ yonˍ k'o kanˉ oˇ ve nawˬ maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve le. Yonˍ leh piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh piˇ laˇ taˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ vuiˬ yuˬ leh kanˉ te puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ a. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ yuˬ leh kanˉ te puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi hpaˇ yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ teˇ hinˉ hk'a dehꞈ yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve aꞈ nyi leh piˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ chi oˇ ve htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh kanˉ maˇ te puiˉ law. Ka tiꞈ maˇ yeˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'oˆ lo le, te tuˬ cawˬ ve kaꞈ maˇ te. Awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve k'oˆ ve kaꞈ yehˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Oˇ ve chi ngaˬ hui uiˍ la awˬ htehˇ awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve aꞈ ca maˍ leh maˇ g'a le. Awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve haꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ k'aꞈ taˍ leh g'a maˍ ve teˇ k'o ngaˬ hui awˬ pa ve teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o awˬ vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ geh maˇ cawˬ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mawˬ jaw puiˉ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ kanˉ tcuh piˇ a ve teˇ htaˇ ngaˬ maˇ te, awˬ vuiˬ yuˬ leh maˇ te gaˇ ve naˉ ne le. Te laˇ cawˇ cawˇ-e kaꞈ maˇ te gaˇ ve, maˇ te laˇ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, maˇ la tuˬ maˇ te. Chi hpaˇ chi awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ chi hk'e cawˇ cawˇ nyi ma zuhˆ puiˉ ve shiˍ k'o, aˬ htoꞈ ma te hpu chi ve aꞈ yuˬ leh maˇ ca kaꞈ caˇ ve le k'oˆ ve k'o le. Kaꞈ caˇ puiˉ hk'e k'o kaꞈ, nawˬ lehˬ chi teˇ hkui k'o awˬ yawˬ k'awꞈ g'a-oˬ. Maˇ la tuˬ te tcuh gaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi oˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve law. Maˇ la tuˬ maˇ te, uiˍ la tuˬ maˇ te, daꞈ la tuˬ maˇ te, chi hk'e ceh k'o yaꞈ pyoˆ tehꞈ, nyi ma hk'aw lo dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ law le. Kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve teˇ htaˇ maˇ te a nyi gaˇ ve, maˇ te a haˆ ve le. Maˇ la tuˬ maˇ te ve, hpuˇ la tuˬ maˇ te ve, uiˍ la tuˬ maˇ te g'a ve hk'a biˇ cawˬ law. Chi ve chaw ngaˬ hui teˇ hinˉ g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Awˬ leh meh gaˬ ve teˇ htaˇ yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'aꞈ yuˬ leh oˇ awˬ cawˬ paˍ piˇ ve le. Yawˇ chaw maˇ cawˬ maˇ cawˬ ve chaw geh yuˬ tawˆ leh cawˬ paˍ piˇ k'oˆ law k'oˆ le. G'uiˬsha chi a lo Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ g'aw nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˉ taˍ yaˇ neˬ dawˇ k'oˆ le. Maˇ taˍ yaˇ neˬ hk'e maˇ cawˬ cawehˬ ve chaw aꞈ piˇ htaˇ htaˇ leh aˬ ma te yuˬ hk'awꞈ ve le dawˇ k'oˆ le. Hk'e cawˬ ve chaw k'o k'awꞈ htehˍ piˇ k'oˆ ve chaw, cawˬ ve chaw chi maˇ loˍ ve kaꞈ maˇ te k'awꞈ htehˍ piˇ le. Maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ piˇ cawˇ ve aˉ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve chi chi hk'e maˇ heˆ law k'oˆ ve le. Nawˬ htaꞈ piˇ taˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ yehˇ caˇ law k'o, G'uiˬsha chi yuˬ hk'awꞈ ve law k'oˆ ve mehˍ le. Tawˇ paˍ haˉ te leh liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ, liꞈ hkawˇ maˇ k'a maw a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'a nyi nawˬ ve awˬ hkawˇ leh a shu htaˇ hk'e le maˇ daꞈ puiˉ-oˬ mehˍ le. A ma pa taw le, nawˬ maˇ te tcuhˉ ve pa taw yoˬ le. Ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ ve yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ la ve yoˬ. Yoˬ maˇ heˆ laˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ tuˬ ngehˬ tanˇ taˍ leh, awˬ muꞈ coˍ taˍ leh, KG taˍ leh, awˬ g'awˬ henˇ la leh teˇ chi taˇ gaˬ-oˬ kaꞈ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ aˉ g'a va. Yoˬ le le, Kaˇlaˇ hpu liꞈ aˉ g'a. Oˇ k'awꞈ maw a laˇ k'o lehˬ, yaw puiˉ a dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'e k'awꞈ yaw tcuh laˇ k'o ngaˬ lehˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'awꞈ yaw a nyi k'oˆ laˇ k'o ngaˬ liꞈ henˇ peuˬ a ve chaw, peuˬ a ve nyiˇ teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ k'aꞈ ve le, yaꞈ nyi lehˬ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ yaw a shiˍ htaˇ hk'e le, yaw a nyi mehˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ ngaˬ aˉ yaw g'a va. A ma te le, maˇ yaw maw jaˇ-oˬ, maˇ te maw jaˇ-oˬ le, maˇ k'a maw jaˇ-oˬ ve pa taw awˬ ceuˬ chi shaˍ te shaˍ mehˇ ve law k'o le. Hk'e nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ teh a laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui chi keyboard hteꞈ puiˉ a. Bon yehˬ hk'aw teˇ shiˉ le le keyboard hk'a dehꞈ hteꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Keyboard hk'a dehꞈ hteꞈ laˇ. A ma pa taw le k'oˆ k'o, keyboard maˇ hteꞈ laˇ k'o ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve hk'e le k'ai ve yoˬ maˇ heˆ laˇ le. Hk'a dehꞈ hteꞈ laˇ mehˍ, nawˬ puiˉ ve cheuˬ ve chi chi teˇ nyi a ciˉ yehˇ laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ chaw, yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ chaw, laˬ maˇ laˬ tiˉ te ve le. Yawˇ a k'o shu law chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ kaꞈ maˇ gaˬ la, yawˇ a teˇ g'aˇ law chehˇ ve chi hk'e le hpehꞈ ve law. Awˬ yanˇ maw la laˇ teˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ chi taˆ la law k'oˆ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ taˆ la leh awˬ hk'aw leh keyboard hteꞈ puiˉ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la laˇ teˇ htaˇ, yawˇ maˇ te kaꞈ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi a laˇ ve teˇ pawˆ, maˇ hkawˇ a k'oˆ k'o, ဘုရားသခင်ရဲ့ မျက်နှာလွှဲခြင်းခံရခြင်းက ကြောက်စရာအကောင်းဆုံးပဲ Yoˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpfuhˆ nyi a laˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ မျက်နှာသာ maˇ piˇ laˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ paˇ maˇ hpfuhˆ mawˬ a laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve chi dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui puiˉ a ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi duˇ faˉ taˍ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ awˬ pon ceh tiˉ yehˇ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Hpeuꞈ tawˆ leh yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, hpeuꞈ tawˆ leh yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Nawˬ geh cawˬ ve oˇ ve htaꞈ maˇ maˇ nawˬ maˇ yehˇ k'o lehˬ, maw la laˇ k'o G'uiˬsha chi mehˆ hpfuhˇ nawˬ paˇ maˇ hpfuhˆ a laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha nawˬ မျက်နှာသာ k'oˆ ve maˇ piˇ a laˇ k'o lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve law le. G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve chi htaꞈ pa taw ngaˬ k'oˆ ve suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve le. Cawˬ ve chaw htaꞈ htehˍ piˇ leh maˇ cawˬ ve chaw geh yuˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve le. Cawˬ ve chaw htaꞈ htehˍ piˇ leh maˇ cawˬ ve chaw. Hk'e k'o, shaˍ teˇ shaˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw chi maˇ maˇ G'uiˬsha awˬ pon naꞈ ve law k'oˆ ve le. Yoˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nawˬ puiˉ a ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ keu leh te chehˇ ve law k'o, oˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawˍ G'uiˬsha chi kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve law. Hk'e k'o, cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le, hk'e k'o nawˬ cawˬ ve chaw htaꞈ htehˍ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve htaꞈ maˇ maˇ nawˬ yehˇ piˇ ve k'o, G'uiˬsha chi maˇ maˇ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ yehˇ caˇ law k'o, shaˍ teˇ shaˍ G'uiˬsha chi awˬ bon laꞈ shawˍ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh, le, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nawˬ paˇ maˇ hpfuhˆ mawˬ laˇ-oˬ ve ဘုရားသခင်ရဲ့ မျက်နှာလွှဲခြင်း le, g'a hkanˍ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ ve, chi ve lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ ve suhˉ jehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Nawˬ aꞈ shawˍ baˬ laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ ma hkanˍ haˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ maˇ heˆ laˇ le. Shawˍ keu ve a shuˍ kaꞈ heuˆ gaˇ ve, shawˍ baˬ laˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heuˆ gaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ ve pa taw le, vaiˇ vaiˇ k'ai a yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma ceˇ le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ ceˬ te leh g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ shehˆ maˬ keu taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn pon teˇ maˬ chaw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ henˇ laˬ peuˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ ve kanˉ le, yehˬ k'a uiˍ la mvuh la ve kanˉ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ ehˉ 14 te leh 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ ehˉ 14 te leh, Yawˇsuꞈ liꞈ law le, Yawˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ ehˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve uiˍ la mvuh la tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ law. A ciˉ va lehˬ k'o a, naˍ baꞈ 10 a ma le k'oˆ k'o, gawˬ leh g'a chehˇ tuˬ haꞈ shaˉ. Nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ gawˬ leh g'a chehˇ tuˬ haꞈ shaˉ. Shuˍ shaˍ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ ve chi gawˬ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve yehˬ k'a le gawˬ leh k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ pon naꞈ chehˇ ve, teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ ve, ha lehˬ pyawˬ sha ve, nyi ma sha ha lehˬ jaˇ ve chi hk'e ve k'oˆ ve le. Gawˬ leh g'a chehˇ tuˬ ve haꞈ shaˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve haꞈ shaˉ ce. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve a loˍ cawˇ ve hk'e kanˉ te ce. Haꞈ ve k'oˆ ve a ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui g'a kaˇ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh kanˉ te. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, haꞈ ve chi ngaˇ ceuˬ cawˬ ce. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve le, mawꞈ k'aw haꞈ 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 k'oˆ kaꞈ, yaꞈ shawˉ shaˍ ma lonˉ Doˇ raꞈ k'o hk'e le ve, haꞈ haꞈ k'oˆ leh mawꞈ k'aw ceh tiˉ k'oˆ chehˇ taˇ te k'oˆ ve le. Kanˉ hk'a leh te k'o, haꞈ ve oˇ ve a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ k'oˆ ve naˉ ne le. Hk'e ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ngaˇ maˬ cawˬ k'oˆ ve le. Haꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'oˆ ceh tiˉ, mawꞈ k'aw hk'aw ceh tiˉ, mvuhˇ haw hk'aw ceh tiˉ taˇ te chehˇ k'oˆ ve le. A nyi aˉ k'o chehˇ, haꞈ ve k'oˆ ve awˬ peˆ a ciˉ maˍ laˇ k'oˆ ve le. Awˬ peˆ a ciˉ maˍ laˇ hk'aˬ le haꞈ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ haꞈ daꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ maˇ te daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'aˬ le nawˬ haꞈ ve awˬ peˆ, hk'aˬ le nawˬ haꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ ve le, hk'aˬ le. Kanˉ te ve maˇ cawˬ k'o haꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'e le hpehꞈ ve law. Hk'e haꞈ ve ngaˇ maˬ cawˬ ve ceˇ, yaꞈ nyi teˇ hkui tawˇ k'ai-a le, ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. A lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chiˇ mvuh piˇ ve, maˇ heˆ k'o nawˬ te piˇ ve kanˉ htaꞈ shawˍ caˆ piˇ ve, maˇ hkawˇ a k'oˆ k'o အသိအမှတ်ပြုခြင်း le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ ve htaꞈ အသိအမှတ်ပြု piˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ jaˇ ve chi aˬ ma le k'oˆ k'o, အသိအမှတ်ပြု ve kaꞈ loˍ jaˇ law mehˍ le. Chaw chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nawˬ te-a laˇ ve chi awˬ bon uiˍ-a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve chi maˇ heˆ leh awˬ bon uiˍ ve taˇ heꞈ chi a yeˆ g'aˬ law k'oˆ ve le. Ngaˬ hui maˇ hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui te ve kanˉ maˇ shawˍ caˆ laˇ k'o, nyi ma maˇ sha le, beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Yoˬ maˇ heˆ laˇ, maˇ shawˍ caˆ laˇ k'o, oˇ ngaˬ k'o hk'e caw caw te piˇ-a kaꞈ maˇ nyi laˇ law, hk'e caw caw te piˇ-a kaꞈ maˇ haꞈ laˇ ve law, chi hk'e caw caw te piˇ-a kaꞈ maˇ shiˍ peuˬ ve law. အသိအမှတ်ပြု ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a yeˆ uiˍ jaˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve chi အသိအမှတ်ပြု ခံ gaˇ jaˇ leh k'oˆ ve teˇ maˇ heˆ naˉ ne le. Chi ve cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ g'a mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ထိတွေ့ခြင်း le maˇ hkawˇ k'o, htawꞈ ve dawꞈ ve, tawˇ paˉ te leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ teˇ pawˆ pawˆ k'o nyi ma shuˍ shaꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a laꞈ sheh g'aˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve laˇ le, kuˉ nehˉ laˇ ve laˇ naˉ ne le, chi hk'e le ve chi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hpehꞈ tcuh ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kuˉ nehˉ daꞈ piˇ ve laˇ, htawꞈ piˇ ve laˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ le htawꞈ daꞈ ve kaꞈ yeˆ ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chaw awˬ ceˬ te daꞈ ve, nawˬ awˬ pon awˬ ceˬ te ve, ngaˬ awˬ pon awˬ ceˬ te daꞈ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ ma leh k'oˆ k'o, laꞈ shawˍ piˇ ve ceˇ. Nawˬ a na nyi gaˇ ve a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ laꞈ shawˍ piˇ jaw laˇ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ teˇ k'o piˇ jaˇ mehˍ le. Aˬ ma awˬ nyi, aˬ ma awˬ nyi k'oˆ k'o po htoˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a taˍ laˇ k'o, maw la laˇ teˇ htaˇ laꞈ shawˍ maˇ loˍ neˬ k'oˆ ve k'a cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve laꞈ shawˍ piˇ daꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chaw daꞈ ve awˬ yanˇ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a uiˍ la daꞈ la gaˇ k'o, nawˬ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ maˇ maˇ piˇ tuˬ loˍ ve, naꞈ uˉ te piˇ tuˬ loˍ ve, bon lawˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve chaw ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi mvuh mvuh teˇ mvuh maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ngaˬ hui g'a te cawˇ ve laˬ ma le k'oˆ k'o, maˍ piˇ ve, maˍ piˇ ve. Yaꞈ shawˉ htaˇ shaˍ ma lonˉ k'o hk'e le, aˬ taˇ hk'a biˇ cawˬ ve maˍ piˇ ve tehꞈ, yehˬ k'a hk'aw maˍ piˇ ve tehꞈ, yaˇ nehˬ maˍ piˇ ve tehꞈ, yaˇ ehˉ maˍ piˇ ve tehꞈ le, maˍ piˇ ve hk'a biˇ g'a te ve. Awˬ chawˇ te daꞈ ve, bon lawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ maˇ te tuˬ loˍ-a le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Vaiˇ chaweh ngaˬ hui k'ai leh hk'e k'o, awˬ paˇ awˬ ku chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ bon te daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ a k'oˆ ve htaꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 11 leh 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ-oˆ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ, awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ le, awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ k'aꞈ gaˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ 13 leh 30 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e le, awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ taˍ ve mehˍ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon teh taˍ laˇ ve mehˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ ve, daꞈ la tuˬ ve te tuˬ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ geh k'oˆ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. K'awꞈ caˇ leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi maˍ k'ai laˇ ve chi ve aꞈ, na nyi hkawˇ na maˇ na nyi a k'o, awˬ hk'e leh nyi hk'aˇ maˇ suh suh ve, na nyi hkawˇ cawˬ k'o, chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ hk'e na nyi g'a ve, na nyi hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ kaꞈ meuꞈ la-o ve pa taw leh, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ maˇ cawˬ ve leh awˬ le. Teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaꞈ ma na htawˇ la htuˇ chaˇ chehˇ mui na ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve chi, tawˇ yaw ve naˍ peꞈ k'oˆ ve chi kaꞈ le, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ g'a ve awˬ bon maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw k'o, shaˍ ma lonˉ na lawˉ bon maˇ g'a jehˇ. Teˇ hkui teˇ hkui Liꞈ hpu maˍ tuˬ kuˬ laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ aꞈ k'oˆ piˇ, shaˍ ma lonˉ nawˬ k'o ngaˬ hui mawˬ bvuhˆ chehˇ ve chaw kaꞈ, nawˬ muiˉ k'aw ngaˇ laˇ ve ceh kaꞈ, muiˉ guiˬ ehˉ cuˇ luˉ cuˇ luˉ ve ceh kaꞈ haꞈ lu diˬ jaˇ ve k'oˆ piˇ le. Oˇ ve aꞈ ceh kaꞈ na gaˇ jaˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui shaˍ ma na htawˇ laˬ leh shaˍ ma lonˉ na htawˇ laˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi hk'e ve awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ g'a mawˬ ve le. Mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e k'o, awˬ baˬ ceh ca mui na leh yawˇ hkawˇ aꞈ ceh g'a kaˇ k'o, po htawˇ shehˆ maˇ kaꞈ daꞈ jeuˬ te mawˬ ve naˉ yawˇ aꞈ le. Oˇ hk'e te mawˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh le. Oˇ hk'e ceh cawˬ ve naˍ peꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve aꞈ, chiˇ mvuh laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ shaˍ ma-oˬ le. Ngaˬ hui taˇ cheˬ leˉ nehˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve caˇ oˆ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, taˇ cheˬ leˉ nehˬ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ shaˍ lonˉ caˬ shawˉ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw cheuˬ jaˇ ve Laˇ huˍ ma shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, chi teˇ pawˆ nawˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ peuˬ hehˉ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hpawˇ awˬ hk'e ngaˬ hui laꞈ shoˍ hpawˇ ve aˬ miˍ tcuhˉ ve k'awꞈ cheuˬ jaˇ leh, ngaˬ hui a hpawˇ choˆ bon pawehˇ te k'o, yawˇ aꞈ maˇ keu k'o maˇ hpehꞈ le. Shaˍ laꞈ aˉ neˬ htuˇ k'oˆ a laˇ k'o, a loˉ kanˉ te k'o, caꞈ mawꞈ hk'e le te puiˉ ve nawˇ taˆ. Daꞈ caˆ tcuhˉ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, daꞈ caˆ tcuhˉ ve aꞈ peu-eˬ maˇ kawˆ. Faˍ la lonˉ teˇ maˬ maˬ kaꞈ pawˆ taˆ pawˆ yaꞈ te leh awˬ peu-eˬ co ca puiˉ jaˇ leh, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui meuˇ hpeꞈ aꞈ nehˬ awˬ hk'aw kaꞈ, yawˇ awˬ hk'e aˬ miˍ tcuhˉ ve hpawˇ awˬ hoˉ teh taˍ piˇ ve le. Shaˍ laꞈ aˉ neˬ htuˇ meh ve yoˬ. Chi hkui yaˇ paˍ ehˉ le, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a g'a leh hk'e yehˬ k'a taˍ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ geh tiˉ mawˬ ve chaw mawˬ maˇ taˍ-oˬ ve. Chi hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh shiˍ laˇ gaˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shehˆ nyi, shehˆ nyi awˬ yanˇ hk'a biˇ henˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui hoˆ pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ ve awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ha lehˬ ha k'a hk'a biˇ hk'a sheˆ gaˬ la laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hpehꞈ g'a k'o, awˬ hk'aw hk'a biˇ mui peuˬ htaˇ awˬ baˬ mui laˇ. Te te k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ baˬ tiˉ k'awꞈ hpoˆ mui leh awˬ hk'aw hkanˍ aˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Chi pa taw awˬ hk'aw hk'a biˇ mui laˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ hoˆ pawehˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw a suhˍ suhˍ awˬ hk'aw lo oˇ ve hkawnˍ naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ hpaw pawehˇ taˍ ve k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui a ciˉ jiˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e nawˬ hui na nyi yaw hk'awꞈ tuˬ ve meˇ hkuˇ piˇ a laˇ ve cawˬ la-oˬ mehˍ le. Aˬ laˬ teˇ chi maˬ maˬ cawˬ ve pa taw, maˍ paˍ shaˍ laꞈ paˍ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ mvuhˇ shawˉ ve shehˆ g'aˇ, taˇ vaˇ ve shehˆ g'aˇ, yaꞈ puiˉ ciˉ chehˇ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh kaꞈ hteꞈ a leh kaꞈ na laˇ mawꞈ le, a yeˇ taˍ leh le. Hk'e pa taw, chehˇ a laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ htaꞈ a ciˉ jiˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hoˉ shaˍ kawꞈ niˍ liˇ baˆ awˬ hk'e liꞈ hkawˇ henˇ ve htaꞈ 6 naˍ riˍ, 5 naˍ riˍ hkawehˇ 6 naˍ riˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve k'oˆ a law le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ peuˬ a laˇ k'o 5 naˍ riˍ 15 hk'e kaꞈ ngaˬ hui taˍ k'ai g'a leh awˬ hk'e, ngaˬ hui 6 naˍ riˍ, 6 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ meˇ hkunˇ cawˬ ve awˬ pa taw ngaˬ hui 6 naˍ riˍ 15 te leh 6 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ yawˇ hui liꞈ hkawˇ, sorry, 5 naˍ riˍ 15 te leh 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ yawˇ hui liꞈ hkawˇ maˍ piˇ le. 6 naˍ riˍ gaˬ laˇ k'o hk'e ngaˬ na nyi yaw hk'awꞈ ve a seˍ seˍ aꞈ chaw hk'aw ceh te tuˬ yoˬ. Peuˬ a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ hoˆ pawehˇ a seˍ seˍ k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ pa taw, awˬ yanˇ a nyi aˉ hk'e le hk'e caw caw maˇ heˆ kaꞈ, caˇ peuˬ leh g'uiˬ tsuhˇ peuˬ aˉ k'o 5 naˍ riˍ 15 hk'e k'o hk'e bon yehˬ hk'aw k'awꞈ laꞈ loˬ tehꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ mui hk'aw mui sheh k'ai laˇ tuˬ ve lehˬ, Shaˍlonˉ Shaˍdraˆ hpehꞈ ve yoˬ. LBC ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw kanˉ suhˉ baˆ jehˇ teˇ g'aˇ peuˬ aˉ taˇ-oˬ a nyi haˆ le. Chi pa taw hpu taˇ shaw ve chi awˬ hk'e shaꞈ ma lonˉ na lawˉ bon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o le, liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ shaꞈ shehˉ kaˍ LBC shaˉ naˉ awˬ hoˉ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Bon maˍ ve htaꞈ le ngaˬ hui shaꞈ lonˉ naˍ taˍ paˇ k'awꞈ ngaˬ dawˇ nyi ve shu maˍ k'ai hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ na ve meh oˇ le, awˬ baˬ awˬ chehˇ leh, yaꞈ puiˉ yawˇ k'awꞈ cuˉ tsuhˇ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Ngaˬ hui ve awˬ hoˉ lonˉ chi awˬ peu-eˬ htuˇ peuˬ hk'aw hk'a biˇ shaꞈ doˆ a meuˍ ve aꞈ, peu-eˬ tawˇ ne hkeh tsuhꞈ naˍ, g'oꞈ hkeh te leh k'awꞈ tsuhꞈ naˍ, naiˬ loˍ caˉ hkeh te leh tsuhꞈ naˍ, hk'a lehˬ tawˇ cuˉ tawˇ tsuhꞈ leh awˬ hk'e nawˬ hui le maˇ leuˆ lawꞈ lawꞈ yawˇ k'awꞈ gu shaꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve awˬ hoˉ shaꞈ lonˉ cheuˬ jaˇ ve aꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui bon uiˍ hkawˇ yaw ve htaꞈ shaꞈ lonˉ Fiˉliˆmoˍ paˇ le LBC oˇ kaˬ htaˇ lonˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ shaꞈ lonˉ Anˍdrehˍ laˇ awˬ bon maˍ paˍ LBC ve bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bon shiˉ hkanˍ yuˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui shaꞈ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ le awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ le awˬ leh meuˇ bon shiˉ piˇ laˇ ve G'uiˬsha geh le awˬ tcuhˉ tcuhˉ g'a k'oꞈ e lawꞈ lawꞈ le chaw mawˇ awˬ pa lonˉ htaꞈ piˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Le awˬ leh meuˇ shiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa lonˉ htaꞈ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'awꞈ hto ji laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ henˇ ve jawˬ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ k'a muiˬ liꞈ teˇ pfuhꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ taˉ shaˍ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 100 hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 36 awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve naˍ baꞈ 3 hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ pfuhˍ htawˆ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 1 leh naˍ baꞈ 3 htaꞈ ceh ngaˬ hui k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Moˉseˍ geh teˇ geh bon shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ lo ngaˬ hui maˇ tawˆ k'ai sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui shaˍ ma choˬ choˬ awˬ ngaˬ hui gu teh taˍ ve caˇ tuˬ awˬ pon chiˇ mvuh taˉ htaˇ, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ lo ngaˬ hui k'awꞈ tawˆ e leh caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ teˇ geh htaˇ po hkawˇ htaꞈ na leh k'a chiˇ mvuh piˇ a. Hk'a ce shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon, awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai leh yaꞈ k'aw biˇ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ, 36 pawˆ hk'awꞈ zuhˇ hpawnˬ daꞈ Liꞈ hpu chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui chi ma geh lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ha k'aˉ ve bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ fuiˍ teh taˍ laˇ ve hk'e, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te peuˬ. Yaꞈ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui gu teh taˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ leh g'a caˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon loˍ chehˇ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ naˍ laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh nawˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ htawˇ awˬ bon naˍ laˇ. Te caˍ te taw laˇ chehˇ ve laꞈ sheh teˇ maˬ le le leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve, biˇ sheˆ biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ naˍ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw teˇ geh haꞈ yuˬ ve yoˬ. A menˬ. Jawˇmawˇ, nawˬ haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi laˇ sheˍ. Nawˬ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ teˇ hpaˍ maˇ nyi shaˉ maˇ daꞈ-oˬ. Chaw yaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ sho, heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ laiˉ ve tiꞈ biˇ chehˇ le. Haiˬ ve meuꞈ ve luˬ ve sheˍ ve, naˬ beuˬ naˬ haiˬ ceh tiˉ piˇ-oˬ. Chi hk'e ceh tiˉ hk'e k'ai chehˇ k'o, miˬguiˬ chi ve daꞈ la maˇ g'a taˍ. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ cawˬ la tuˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu piˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ lawˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ, uˉ peunˍ chehˇ leh nyi haꞈ shaˍ tuˬ